Jameun na sidroe sahabat beutanya bak Nabi, "Ilôn, wahai Rasul, keutika lôn ibadat, watée teupeue lé gob seunang." Nah, geujaweueb lé Nabi, "Keu gata meurumpok dua boh pahala. Pahala ibadat seucara sir dan pahala ibadat seucara terang-terangan." Nyan lé para ulama geutafsir maksud Nabi inan kon seucara liar atau seucara bebas jeuet beuramal seucara terang-terangan walaupun mendatangkan peunyakét ria. Oleh para ulama geutafsir maksud Nabi keu ureuëng-ureuëng nyang ka seulamat daripada afat dan na faedah watée geupeutrang-trang ibadat gobnyan. Nah, keunan geumaksud. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Qala Ibnu Abbad Ar-Rundi, nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi. Qala Al-Hasanu radhiyallahu anhu, adraktu aqwaman ma min ahadin minhum yastati'u ay yusirra syai'an min amalihi illa asarrahu. Wa in kana ar-rajulu la yajlisa ma'al qaumi wa innahu la faqihun wa ma yu'lam bihi hatta yaquma. Wa laqad adraktu aqwaman ya'ti ahadahum az-zawru fayaqumu fayusalli wa ma yash'uru bihi az-zawru. Wa laqad adraktu aqwaman wa ma min amalin yaqdiruna an ya'maluhu lillahi sirran fayakunu alaniyatan abadan. Wa laqad adraktu aqwaman yajma'u ahaduhumul Qur'an wa ma ya'rifu bihi jaruhu. Wa laqad adraktu aqwaman yajtahiduna fid du'a wa ma yasma'uhum ahadun. Lanjut Ibnu Abbad mantong berkenaan dengan syarahan daripada kalam hikmat Ibnu Athaillah, di mana kalam hikmat di atas menegaskan bahwa kecenderungan anda supaya makhluk lain mengetahui keistimewaan-keistimewaan yang ada pada diri anda adalah salah satu tanda tidak adanya ketulusan dalam penghambaan diri anda. Jadi, yaitu Ibnu Athaillah jelas geupeugah bahwa keinginan tanyoe untuk jiteupeue lé ureuëng bahwa pada diri kita ada keistimewaan, ada karamah, ada khususiat-khususiat yang Allah berikan, itu salah satu tanda belum adanya ketulusan dalam penghambaan, belum adanya ketulusan dalam beribadat. Mantong menyangkut dengan syarahan kalam hikmat tersebut, uroe nyoe lanjut Ibnu Abbad sebagai pensyareh, qala Al-Hasan, kheun Hasan, semoga ridha lé Allah padanya, teugi-teulak biasa Hasan Basri ni, adraktu aqwaman, aku mendapati beberapa manusia, beberapa kaum, ma min ahadin minhum yastati' ay yusirra syai'an min amali. Tidak daripada seseorang dari mereka itu menyanggupi bahwa merahasiakan akan sesuatu daripada amalnya, kecuali merahasiakan ia. Na padum-padum droe manusia nyang geudapati geujumpai lé Hasan, bahwa ketika mereka ingin melakukan beramal dengan cara rahasia, dengan cara tanpa diketahui orang, mereka mampu melakukannya. Wa in kana rajul, dan bahwa sungguh adalah seorang lelaki, la yajlisa ma'al qaum, sungguh duduk beserta orang banyak, wa innahu la faqih, padahal ia seorang yang faqih, wa ma yu'lam bihi, tidak ada orang yang mengetahuikan dengannya. Na ureuëng jameun nyang gobnyan padahai ureuëng malém, geuduek sajan masyarakat, sajan kawan ureuëng ramé, tapi hana jiteupeue gobnyan ureuëng malém. Hatta yaqum, sehingga berangkat ianya rajul. Leupah geujak woe, baru na ureuëng meusah-sah. Nyan nyang teungku pulan, nyan nyang teungku pulen. Jadi hana soe turi. Nyoe kareuna watée nyan mantong ramé teungku, hana peureulée geupeuturi droe. Adak hana jituri gobnyan sidroe, ureuëng mantong jitupat teumanyong. Cara beribadat nyang sah pun mantong jiteu'oh. Ha. Amé inoe meunyoe bak gampông nyang hana ureuëng beuet meusidroe, hase hana tapeugah droe teuh teungku. Dan model-model meunoe mantong na meunyoe di luwa bak teumpat daerah nyang le-le ulama. Lagée Makkah bak nyang lôn meurumpok ureuëng Syekh Amin nyan. Syekh Amin nyan ka 100 thon ka umu geuh. Gobnyan bak teumpat geujak seumayang-seumayang jamaah nyan hana ituri, hana iteupeue ureuëng malém. Ka seumayang jamaah hana geujak 2 kilo jiôh. Hana iteupeue nyang ureuëng malém, hana geutamong di karat ikamat tok. Nyan lé teubiet ju. Tapi rutin ngon jamaah. Kala aneuk-aneuk muda na ikeue gobnyan, inyue ju aki duek hana ituri, hana iteupeue ureuëng malém. Padahai keumarang kitab that jai. Berarti model nyan mantong na sampai inoe. Sampai inoe mantong na sebahagian ulama yang mengamalkan metode lagée nyan. Jadi peureulée bék ituri lé gob. Peureulée bék na khususiat nyang na bak gobnyan dithée lé ureuëng nyang laén. Jadi ingin beribadat secara sir tanpa diketahui orang banyak, hanya semata-mata mencari keridhaan Allah. Bahwa sungguh rajul sungguh duduk serta kaum dan sesungguhnya itu orang fakih, wa ma yu'lam bih, tidak ada yang diketahuikan dengannya, hatta yakum, sehingga berangkat. Lepas geujak woe baru meusah-sah ureuëng. Walaqad adraktu aqwaman ya'ti ahadahum az-zauru, dan aku mendapati beberapa kaum yang datang akan salah satu mereka itu oleh orang-orang yang berziarah. Zauru nyan jamak tu wazan fa'lun. Sama ngon zuwar ni. Zuwar orang yang berziarah, zauru. Jadi orang yang menziarahi ni. Kon zauru makna dosa. Jih zur. Aku mendapati beberapa kaum yang mendatangi akan salah satu mereka oleh orang yang menziarahi. Ada orang yang mengunjungi. Fayakum, maka bangun ianya orang tersebut, salah satu dari mereka, wa yusalli, maka melaksanakan sembahyang, dan tidak mengenal dengannya oleh orang yang ziarah bunoe. Jadi na sebahagian macam manusia, geupeugah lé Imam Hasan, sangking geujaga droe geuh bék that ituri lé ureuëng, watée trok jamé jak kunjong bak gobnyan, gobnyan deungoe seumayang, ka geudong deungoe seumayang lé jamé, na turi lom mantong abu. Hana turi. Dai bunoe reuncana keuneuk jak bak abu nyan, pi trok na hana turi teuh abu. Roh tanyong lom bak gobnyan na abu i rumoh na. Roh tanyong na abu bak abu lom. Nyan na keujadian-keujadian lagée nyan, adak inoe pih na model-model meunan mantong kan. Hana that galak geuturi lé ureuëng, peunampilan biasa-biasa mantong. Keumudian, walaqad adraktu aqwaman wa ma min amalin yaqduruna ay ya'maluhu lillahi sirran fayakunu alaniyatan abada. Dan sungguh aku perdapat akan beberapa kaum, wa ma, dan tidak ada daripada satu amal yang mereka sanggupi bahwa beramal akannya karena Allah secara rahasia, maka ada ia itu terang-terangan selama-lama. Maksudnya, bila satu amal selagi mampu dikerjakan secara rahasia, yang sampai kiamat tak ada orang yang tahu. Nyan maksud neupeugah. Bék salah pahami ibarat nyan. Maksud kalam di sini, selagi amal tersebut masih lagi mampu dikerjakan secara sir, sampai kapan pun selama-lama, tidak ada amal tersebut alaniyah. Tidak daripada satu amal yang sanggup bahwa dikerjakan akannya secara sir, maka ada ia itu alaniyah selama-lama. Jadi na model hamba Allah nyang lagée nyan, nyang meunyoe geupeubuet saboh keubaikan karena Allah secara rahasia, sabe-sabe secara rahasia. Mana cit nyang hana mungken sabe-sabe secara rahasia lah. Nyang meuseudeukah ban cara rahasia, tajok keu jin, tajok keu ureuëng, ka jiteupeue, peugah bak gob teuh. Cuma bék tanyoe nyang umum mantong, nyang umum lé ureuëng nyang teurimong seudeukah, ya, oh, urusan jih. Walaqad adraktu aqwaman yajma'u ahaduhumul Qur'an wa ma ya'rifu bihi jaruhu. Dan aku mendapati beberapa kaum yang menghafal di salah satu mereka itu oleh akan Quran dan tidak mengetahui dengannya oleh tetangga. Nyoe tanyoe masa boh Aceh teupeue. Ha. Ban jeuet tahafai Quran, Meusaboh Aceh teupeu, ka meuteutangga pih. Hana jipeutamong lam koran, jipeutamong keudroe teuh bak media. Kok jih lé ureuëng beuteupeue. Ha. Nginan beda ngon uroe awai. Uroe awai geuhafai Quran, teutangga hana jiteupeue. Ya jeumak nyan kon peusaho. Kon geujak cok Quran geupeuduek bak rak ya peusaho kon nyan. Ya jeumak makna hafal. Na ibarat laén lom nyang beumakna hafal, hamilu, hamilul Quran. Hamalatu, meunyoe hamalatu jamak, meunyoe hamilu mufrad. Hamalatul Quran makna jih penghafal Quran. Kon ureuëng mè-mè Quran, ka rhoh ureuëng meukat deh. Ha, ka ureuëng meukat bak toko, meukat-meukat kitab nyan na. Pulo-pulo Quran deh, ka meukat Quran uroe Rabu atau uroe Lasa ulée glé. Ha, rhoh gobnyan lam hamilul Quran. Jadi, nyang ban ureuëng jameun hana galak geuh keupada jiteupeue keistimewaan nyang na bak gobnyan lé manusia nyang laén. Teumasok bunoe keistimewaan gobnyan sebagai penghafal Al-Quran, keistimewaan gobnyan sebagai ahli ibadat. Nyan hana galak geuteupeue lé ureuëng laén, meuteutangga ureuëng sampéng rumoh hana geuteupeue. Walaqad adraktu aqwaman yajtahiduna fid du'a, dan sungguh lôn dapati akan beberapa kaum yang bersungguh-sungguh mereka itu dalam berdoa, wa ma yasma'uhum ahadun, tidak mendengar akan mereka itu oleh seseorang pun. Teungoh meudoa, hana jithèe lé ureuëng laén. Doa lam até kan jeuet kan? Allah kan geuteupeue dalam doa lam até. Ha, jadi geumeudoa sunggoh that, tapi ureuëng hana disadari, hana jiteupeue gobnyan meudoa. Tanyoe meunyoe tadai imum sigoe maté lampu lheueh seumayang, hana jadi baca doa, bubar laju. Alasan andeuh-andeuh, ai dan musu, macam lah alasan. Wa qala Muhammad bin Wasi', kheun Muhammad bin Wasi', semoga ridha lé Allah daripadanya, adraktu rijalan kana rajulu yakunu ra'suhu ma'a ra'si imra'atihi ala wisadatin wahidah, qad balla ma tahta khaddihi min dumu'ihi, la tash'uru bihi imra'atuh. Kheun Muhammad bin Wasi', aku mendapati beberapa hamba Allah, dari keu rijal nyan biasa maksud keu ureuëng agam nyang ka dewasa, kan rijal, nyoe gohlom dewasa sabi atau ghulam atau tiflun nyang mantong ubit, bocah. Meunyoe ka dewasa keu rijal. Rijal dalam istilah ulumul hadis nyan, perawi-perawi hadis yang sudah menjadi tariq, ka jeuet keu tokoh dalam jalur riwayat, lagée model Abu Hurairah meunyoe tingkat sahabat, Ibnu Mas'ud, Ibnu Umar, nyan rijal. Kon makna jih sahabat laén kon rijal. Meunyoe lam tarekat ka jeuet keu mursyid lah. Nyang ka level-levelnya keu rijal. Meunyoe rijal lam istilah tasawuf keu para arif. Ureuëng-ureuëng nyang ka beutôi arif nyan nyang rijal. Nyang laén geuanggab mantong lép-lap walau rijal beubuet. Jadi, kheun lé Muhammad bin Wasi', lôn kalon para wali atau rijal, ha, ureuëng-ureuëng nyang ka jeuet keu ahli ibadat, adalah kepalanya beserta kepala istrinya ala wisadatin wahidah, ateueh bantal yang satu. Qad balla, sungguh telah basahlah barang di bawah pipinya daripada air matanya, la tasy'uru bihi imra'atuh, tidak menyadari dengannya oleh istrinya. Jadi, keuneuk peugah, saking geusom keuadaan droe geuh, geuklik teungoh malam, bulut bantai, peurumoh hana geuthèe. Lé kareuna geuh that teungeut, wallahu a'lam. Pokok jih lé peurumoh hana geuthèe, bantai ka bulut. Teuntèe hana bulut bak peurumoh, bulut bantai yub pipi gobnyan mantong. Nyoe ka bulut ideh, ka banjir, meusak hana geuthèe. Nyan hana geutupat di ata nyan. Nyang peureulèe neuk peugah, nyan dum, ureuëng nyan geuklik teungoh malam, geucurhat bak Allah, geumeungadu teuntang desya geuh, tapi ureuëng sajan, yaitu peurumoh nyang saboh bantai éh, hana geuthèe. Nyoe tanyoe pakon han saboh donya ithèe. Padahai barô phon peudong malam nyang untuk ibadat, langsong itamong bak media. Hai cara macam dum sindiran. Na nyang ladôm cara langsong, foto lom, teungoh dum sala, nyang ladôm kon. Ha? Cara-cara laén pokok jih beudapat ipham lé ureuëng na dalalah keupada tanyoe teungoh ibadat. Ka bian. Kemudian, walaqad adraktu rijalan yaqumu ahaduhum fis saf, fatasilu dumu'uhu ala khaddih wa la yasy'ur bihi alladhi ila jambih. Dan sungguh aku dapati beberapa orang-orang saleh yang melaksanakan ibadat oleh salah satu mereka itu dalam saf, maka mengalirlah air mata mereka di atas pipinya, tidak menyadari dengannya oleh orang-orang yang ada di sampingnya. Ha. Hana geusadari dengannya oleh alladzi yang kepada sampingnya. Bahasa kitab meunan. Makna jih ureuëng nyang di samping hana geusadari gobnyan teungoh teuklik. Karena ureuëng di samping pih teungoh geupike keu naseb droe. Nyoe ureuëng salafus saleh, ureuëng awai-awai nyang saleh, hana geureumpok teumike keu gob nyan, pike keu droe. Keu droe geupike ukeue kiban. Buka teuntée seulamat atau hana seulamat. Nyang ka rumpok ya ingat ureuëng klik samping. Idéh karena hana dipike teupeu. Jadi karena hana mampu peubuet, ureuëng peubuet hana, atau hana mampu. Teunak gob klik, cok HP poto. Bak droe pih hana daklik. Gob meudoa, dah cok HP tapoto. Gob seumayang, cok HP poto. Droe pih seumayang. Ha, seumayang nyang peureulée-peureulée sagai, sunat hana. Ha, até hana bu laén, poto-poto ureuëng mantong. Ha, jadi tarumpok pike keu gob. Ha, meunyoe ureuëng jameun banyak tarumpok pike keu gob. Jadi droe geuh nyan watée geuibadat hana peudeuh bak gob, lé gob pih hana mau cari tahu keu ibadat geuh nyan. Di sama, kompak. Tanyoe kadang-kadang hana tapeudeuh tanyoe, mau cari tahu kah? Droe hana rencana peudeuh, tapi ureuëng cari tahu tanyoe. Nyang jameun mandua cocok. Ureuëng ibadat pih hana pingin biteupeu lé gob, gob pih hana mau tahu gobnyan ibadat. Makajih cocok inoe. Ha, dia adak lam kawan sah geudong geuklik geumeungadu bak Tuhan ngon meudoa, ureuëng sampéng na teupeu. Wa fi riwayatin anhu, bak saboh riwayat daripada Muhammad bin Wasi', "In kana rajul la yabkiya 20 sanatan wa imra'atuhu ma'ahu la ta'lam." Bahwa adalah, sesungguhnya adalah rajul, seseorang yang saleh, sungguh nangis ia selama 20 tahun. Nyang ka hana piôh-piôh na jih. Neupeugah 20 thon ka geuklik nyang dum treb. Istrinya ada sertanya, la ta'lam, tidak mengetahui ianya istri. Wa in waqa'a fi minhu i'lan wa idhar fi waqtin falyashtaghil hina idzin bi muraqabati qalbih wa sauni an ay ya'mal fihil farha. Nyan na nyang keliru ibarat. Makna jih ay ya'lam, kon ya'mal. An ay ya'lama fihil farha bi ittila'i. Ha, nyan ba beutôi, bi ittila'i an-nasi ala halih. Maka jika terjadi daripadanya orang saleh tadi i'lan wa idhar, oleh penampakan, penampakan dalam bahasa Indonesia lain lom. Wa idhar, dan muncul gobnyan, fi waqtin, bak saboh watée, kapan pun, waqtin ma, watée kapan pun, falyashtaghil, maka berbimbang ia, menyibukkan diri ia ketika itu dengan muraqabah hatinya dan menjaganya hati daripada bahwa mengetahui padanya hati itu akan ada sifat senang dengan sebab diketahui atau dilihat oleh manusia di atas keadaannya. Teukeudi sigoe-goe iteupeue lé ureuëng, ha, iteupeue lé ureuëng sampéng, gobnyan ka teungoh geuklik, iteupeue lé ureuëng sampéng, gobnyan teungoh geumeudoa, iteupeue lé ureuëng sampéng, gobnyan ka geuhafai Quran atawa na geupeudong tahajud malam. Nyan watée ka iteupeue, langsong geuintrospeksi diri, geumuraqabah, geuawasi até, geulum-lum lam até gobnyan peue na ibeudôh peunyakét ujub peue hana. Geujaga até daripada bahwa meungeutahui dalamnya até akan rasa seunang deungon seubab dikalon lé manusia ateueh kondisi gobnyan. Nyan tanyong na, teuka jiteupeue lé sidroe ureuëng, tatanyong lom, na jiteupeue lé ureuëng laén lom, ha, ka meunan. Ha, tatanyong lom bak jih, ha, peue na tanyong teuntang lôn, ha, na peue na tanyong teuntang lôn. Ha, hana sapeue pih peugah. Hai mah hana peugah sapeue. Ha, kiban cara droeneuh peugah deh, kata ada hana tanyong, peugah bacut. Ha. Nyan meutanyoe, ureuëng awai hana, sidroe mantong ureuëng teupeue. Nyan geumuraqabah até, keu enggak tanyong bak ureuëng teupeue nyan. Nai teupeue awak nyoe keuneuk tanyong teuntang lôn. Ha. Hana meunan. Jadi geupeuriksa até geuh, geukalon lam até geuh nyan na ibeudôh sikap seunang keupada jiteupeue lé ureuëng laén kondisi gobnyan na. Wal yungkir dzalik ala nafsih, dan mengingkari akan demikian di atas hatinya. Makna mengingkari nyoe berarti hana geupeuturot. Ha, nyoe Aceh hana geupeuturot watée ka seunang lagée nyan, geuingkar, geuanggap nyan sesuatu yang tidak wajar atau sesuatu yang dilarang. Pokok jih geuingkar. Wal yakrahu, membenci ia akannya kesenangan tersebut. Wala yardah minha, dan tidak meridai ia akannya kesenangan nyan, minha, daripada dirinya. Wal yujahid nafsah, dan melawan akan nafsunya, fi dzalika, pada demikian itu, asyaddal mujahadah, akan seberat-berat perlawanan. Geuprang nafsu. Nyang beurokon meuseu geuprang nafsu 50 persen, gara-gara nyan geutamah sampai trok 75 atau tamah 25 persen tu. Nah. Jadi geutingkatkan perlawanan kepada nafsu ketika sekali saja geuteupeue bahwa nafsu gobnyan na rasa senang amal gobnyan diketahui oleh orang lain. Fa in khalafa hadza wastasyrafa ila ma'rifati ghairillah bihalih wa ghafala an mujahadati nafsih fi hali zuhuri dzalika minhu walau fi lahzatin, khifa alaihi ay ya'mal al-farha fi qalbih, fayaqa'u inda dzalik fil fitnah. Maka jika mukhalafah ianya orang saleh tadi akan ini, ha, makna mukhalafah ini han mampu geumuraqabah até, han mampu geuingkari dan geubenci beubék na rasa seunang jiteupeue lé ureuëng. Wastasyrafa, dan ada rasa pingin mengetahui, ada rasa ingin kepada makrifah, diketahui oleh selain Allah dengan kondisinya. Wa ghafala, dan lalai ia daripada melawan nafsunya, fi hali, ketika muncul demikian itu daripadanya, walau dalam satu ketika pun, khifa alaihi, dikhawatirkan di atasnya bahwa beramal ia akan kesenangan dalam hati. Maka bila ketika beramal ingin kesenangan dalam hati diketahui oleh orang, fayaqa inda dzalik fil fitnah, terjerumus orang tersebut ketika demikian dalam fitnah. Meunyo ék geulawan, ék geumuraqabah até dan geujaga até daripada geuteupeue bahwa na keuseunangan watée jiteupeue lé manusia keuadaan ibadat gobnyan, nyan meunyoe ka lagée nyan dan gobnyan ka galak jiteupeue lé ureuëng laén nyang kon Allah, laloe han sanggob lé geukeundali droe geuh untuk geuprang nafsu, walau saboh lahzah mantong, nyan khawatir geuh lé ureuëng nyan bahwa beuramal ureuëng nyan meuncari keuseunangan dalam até. Keutika ka beuramal gara-gara nyan, yaqa, teujeureumus gobnyan dalam fitnah, sesuatu yang membahayakan buat amal ibadat gobnyan. Fa in kana dha'ifal iradah, jika ada hamba saleh tersebut orang yang lemah iradah, lemah kehendak, jadi seumangat atau keuheundak gobnyan dalam beuramal kareuna Allah mantong leumoh, bagian leumoh aneuk muda, lam yaslam minal wuqu', niscaya han seulamat gobnyan daripada teujeureumus dalam peunyakét ria nyang jali dan ria nyang khafi sekaligus. Ha, jadi meunyoe ureuëng nyang iradah, ha, keuheundak gobnyan untuk beuramal keupada Allah seucara tulus, gohlom beutôi-beutôi mantong leumoh, mantong bisa goyang, nyan watée na ibeudôh peunyakét lam até seunang keupada iteupeue lé ureuëng laén gobnyan beuramal, nyan gobnyan hana seulamat teujeureumus dalam ria nyang jali dan ria nyang khafi. Li'anna sababahu qad istatabba, tabbat yada. Karena sebabnya, ria, qad istatabba, sungguh telah tetap bagi orang tersebut. Istatabba, istaqarra, tetap. Tetap kan dari bahasa Arab. Tabba, istatabba, tetap je lah. Li'anna sababahu qad istatabba lahu. Karena bahwa sungguh penyebab-penyebabnya ria, baik ria jali maupun ria khafi, itu telah tetap baginya hamba saleh tersebut. Nyan meunyoe teukeudi gobnyan dhaif iradah. Wa in kana qawiyal iradah, dan jika ada hamba saleh tersebut itu kuat iradah, hamba yang memiliki komitmen yang kuat, Dalam beramal ibadat betul-betul memiliki komitmen ingin beribadat secara tulus kepada Allah. Wasalikan, dan ada hamba tersebut menempuh sabilal ma'rifah, akan jalan makrifah kepada Allah. Lam yaslam minas sukun war rukun. Tidak selamat ia daripada merasa tenang dan cenderung hati. Mandua han seulamat nyoe. Ureuëng nyang dhaif iradah pih han seulamat, ureuëng nyang kuat iradah pun han seulamat. Tapi kon han seulamat daripada ria, han seulamat daripada sukun war rukun. Sukun war rukun termasuk perkara yang menghijab tanyoe daripada Allah. Ketika tapeubuet saboh amal ibadat, na rasa nyaman, na rasa halawah mameh, na rasa kelazatan dalam beribadat, war rukun, dan cenderung tanyoe keu ibadat nyan, nyan meunyoe ibadat nyan hana tajadikan keu wasilah, berhenti 'an ibadat nyan mantong, ibadat nyan jeuet keu penghijab tanyoe. Maka hana istilah seulamat. Ureuëng nyang qawiyul iradah sekalipun teutap han seulamat daripada sukun dan rukun. Han seulamat daripada perasaan nyaman, karena geuanggap droe geuh ka kuat iradah. Biasa-biasa mantong, hana soe seurang lé geuanggap. Nyang lagée tanyoe tapike droe teuka kuat, tapike droe teuh hana ureuëng nyang jago silet di ateueh tanyoe. Ha, tanyoe lah bina suku-suku inoe mandum bak tanyoe meugurée silet. Tapike droe hana soe ék lawan lé. Ha, thée-thée trok ureuëng laén nyang lawan tanyoe, leubeh lom iéleumé jih. Jadi, ureuëng nyang qawiyul iradah sekalipun gohlom teuntée seulamat, karena bisa jadi na sukun. Sukun nyan perasaan nyaman, tenang, sehingga hana geulawan lé nafsu nyang pike ka beureh. Geupike gobnyan peperangan ka usai. Ha, padahai sabe-sabe seulama gohlom maté, sabe-sabe payah taprang hawa nafsu. Hana istilah gencatan senjata, hana istilah nan jeda dalam beperangan. Prang hawa nafsu hana istilah jeda. Nyoe prang i donya nyan prang fisik biasa, nyan na istilah jeda, piôh lé siat. Nyoe hana jeda-jeda. Jadi, meunyoe ureuëng nyang kuat iradah, na ibeudôh peunyakét laén, yaitu han seulama gobnyan daripada sukun dan rukun. Rukun nyan cenderung. Fayafqidu, ha, maka meunyoe ka na peunyakét rasa aman dan cenderung keu saboh-saboh ibadat, fakid ketika itu al-ghirah alal hali, akan seumangat di ateueh hal gobnyan. Jadi, sang-sang nyan hana peureulée lé menempuh perjalanan untuk beutrok kepada keadaan gobnyan, yaitu menjadi hamba yang wusul kepada Allah. Sang-sang hana peureulée lé gata nyan. Ghirah jih ka gadôh, seumangat ka gadôh. Wa yanhattu bidzalika, dan jatuh atau turun ia seorang dengan sebab demikian, an dzarwatil kamal. Ha, zurwah nyan puncak, puncak kesempurnaan. Puncak kesempurnaan seorang hamba ketika mencapai pangkat al-arif atau al-wasil, ureuëng nyang ka trok kepada Allah. Jeuet keu salah saboh penghalang han trok kepada Allah, merasa nyaman dengan saboh-saboh ibadat, merasa halawah dengan saboh-saboh ibadat, tetapi hana tajadikan ibadat nyan sebagai wasilah untuk trok kepada Allah. Sang-sang nyan tujuan. Jadi, meunyoe ka tameutujuan 'an ibadat, nyan han trok lé kepada Allah. Ka, kan? Ha, artinya jeuet keu penyebab gadôh sifeuet ghirah, gadôh sikap ghirah atau seumangat bunoe, dan turun seseorang dengan sebab demikian daripada puncak kesempurnaan. Walihadza, karena ini, kana isqatul manzilah indan nas min daruriyati saliki hadhihi tariqah, adalah hilang isqat, gugur atau hilangnya kedudukan di sisi manusia, itu sebahagian daripada darurah. Makna darurah sesuatu yang mesti dikerjakan, tidak bisa dielak. Itu sebahagian daripada sesuatu yang mesti ditempuh oleh orang-orang yang menempuh akan ini metode. Ketika kita ingin menempuh jalan sufi, menempuh jalan tasawuf, tidak ada solusi lain kecuali membuang jauh-jauh keinginan mendapat manzilah indan nas. Buang jauh-jauh keinginan mendapat tempat, keinginan mendapat dudukan, mendapat tempat atau na, udah keunan. Entah Aceh betul. Na derajat atau na jabatan. Hom bahasa terserah lah. Oke, karena saya kena saboh ka jeuet, ni na mungkin beuleu-leu that. Karena ini adalah menggugurkan kedudukan atau manzilah, pandangan atau derajat di sisi manusia, min daruriyati saliki, termasuk sesuatu yang tidak boleh tidak atau mesti ditempuh oleh orang-orang yang menempuh ini tarikat. Kama taqaddam, sebagaimana telah terdahulu di belakang, ketika kheun Teungku Musaneh, "Idfin wujudaka fi ardil kamul," tanamlah eksistensi kamu atau keberadaan kamu fi ardil kamul, dalam bumi al-kamul yang tidak populer, bumi yang tidak dikenalkan orang. Nah, ilikot idéh bak awai kitab, lé Teungku ka geupeuingat saboh cara untuk mencapai ubudiyah geutanyoe kepada Allah secara tulus dan sempurna, geuyue tanom wujud tanyoe dalam bumoe kamul. Bumoe kamul nyan bumoe nyang hana masyhur, hana jiteupat lé ureuëng, keunan geuyue tanom droe. Makna jih peue atra? Bék galak keu eksis, bék galak keu tampil, bék galak keu nampak atau terkenal, bék galak keunan. Adak hana dilibatkan sigoe-goe lam kepanitiaan watée na acara, beumeurasa seunang. Bék seubalek jih. Bék tanggap acara gob. Sehingga hana, gara-gara hana iboh tanyoe, ka sidroe tinan si hana iboh yum. Padahai nyang jeuet keutua nyang mantong murit lôn teuh dayah. Hana wajar, hai lôn jak tamong keunan, hai lôn hana libat sapeue, hana miundang teuh, hana mibi bajée seragam, macam lah alasan. Ha, nyan meutanda mandum-mandum mantong galak kepada manzilah indan nas. Watée hana mendapat manzilah beuseunang, beulagée ureuëng baroe watée trok raja keunan. Ha, watée raja geuwoe hana jadeh geujak meurumpok lé gobnyan gara-gara kalon cara makan gobnyan ekstrem that. Beugeukheun, "Alhamdulillahilladzi sarafani anka." Tengok meunan cit. Watée hana ilibatkan lam acara barang gapeue, acara tadukung kana nyan acara agama. Cuman bék jeuet keuweue, bék sampai teubiet narit tajak peugah lom bak ureuëng, hana ipeurôh. Ha. Padahai awai lôn jak beuet ngon awaknyan. Si hana inik na, ko hana ituri lé, hana adab lé awak inoe tu. Ha. Bék na model-model meunan. Jadi, ipeugah lé gob na masalah, nyang bék tanyoe jak peugah. Meusti peugah lé ureuëng ka wajar. Ha, meusti peugah lé ureuëng laén. Kiban lé awak kah hana kanik na gurée nyan. Si kiban kajak beuet-beuet tok amai tan ipat na gurée lom, masa hana kapeurôh lam acara. Nyang gob peugah hom hak gob keu. Nyang bék tanyoe jak peugah. Droe dek narit bak gob lagée-lagée nyan. Nyan tanda mantong ingin manzilah indan nas. Oke. Fa in tahaqqaqal abdu fil ma'rifah wa musyahadatil wahdaniyah as-sirfah, jaza lahul ikhbar bi a'malihi wal izhar bi mahasini ahwalih, binaan minhu ala nafyil ghairi wa adai liwajibi haqqi syukri. Jika telah mampu memastikan oleh seorang hamba dalam makrifah dan melihat keesaan Allah yang murni, as-sirfah, sirfah al-khalisah maknanya, murni, bersih. Jika telah memastikan oleh seorang hamba pada makrifah dan memandang keesaan Allah murni, secara murni, boleh baginya oleh memberitahu dengan amalnya dan menampakkan dengan yang bagus-bagus dari keadaannya, karena mendasarkan daripadanya seseorang di atas hilangnya yang selain Allah dan melaksanakan bagi kewajiban hak syukur. Ghair, takheun ghair inoe nyang kon Allah mandum ghair. Jamak jih aghyar. Jadi, meunyoe sidroe hamba ka trok tingkat makrifah, ka pasti gobnyan lam makrifah, arif gobnyan arif nyang tam, arif nyang kamel, arif nyang beutôi-beutôi, bék arif kareuna ikheun lé peungikut. Bak tanyoe na ladôm ituléh lé peungikut, al-arif billah. Droe teuh gohlom trok tingkat arif, ianggap lé ureuëng nyang ikot-ikot tanyoe, kareuna nyang dukon-dukon ikot tanyoe pih ureuëng jahé meula hana jiteupeue. Keu dianggap dum-dum malém tanyoe ka ikira arif. Awaknyan kheun arif keu tanyoe. Nyan bék meunan, beutahkok. Beupasti seucara fakta dan realita tanyoe arif. Bék arif kareuna prasangka tok. Nyoe arif seucara prasangka, nyan arif hawak nyan kon beubuet. Ha. Nanti pike lé gob, phon dipeugah ka meugah-meugah arif dudoe, paji ka kon arif. Berarti peue nyang ka meugah dudoe kon hoak ni kira. Jadi nyang beutahkok nyoe bék hoak, lam makrifah nyan bék hoak, beubeutôi-beutôi. Nyang ka tahkok lam makrifah dan beutôi-beutôi nyang deuh lam pandangan gobnyan lam setiap aktivitas adalah wahdaniyah Allah, ka deuh geukalon ahadiyah Allah, dan murni, bék peugah-peugah tok, bék dasar klaim, nyan ureuëng ka trok tingkat nyan jeuet geupeugah bak gob watée geubeuramal. Dan jeuet geupeulahé ahwal keuadaan-keuadaan gobnyan nyang baik. Karena dasar gobnyan atau meuneumat gobnyan, gobnyan ka ék geupeunafi nyang kon Allah. Dan untuk melaksanakan hak gobnyan, yaitu kewajiban bersyukur. Nyang keuinan yaitu surah, "Wa amma bi ni'mati rabbik fahaddis." Karena kesempatan beramal, berbuat kebaikan termasuk nikmat yang Allah berikan. Fahaddis, nampakkan olehmu. Ha, hadis, peugah bak gob. Nyang keu ureuëng nyan. Jadi Al-Quran nyan keu ureuëng nyan maksud. Fahaddis tu, nyang keu ureuëng nyang ketika beramal hana jeuet keu bahaya lé. Kiban? Ureuëng nyan geupeu geumujahadah mandum sabab ka usul. Ureuëng nyang usul, ureuëng nyang mujahadah, meunyoe gohlom usul. Nyoe ka usul, hana payah lé. Nyan lagée tanyoe meusti itiek bak teungoh laôt. Nyang payah tamujahadah, kan deungon tameulangue beutrok darat. Amun ka trok darat, meulangue lom, keu meulangue tabée. Hai mam meunan tuléh, na tuléh meunan ni. Maka, nyang keu nyang geupeugah lam ayat, "Ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Jadi, nyang khauf, bainal khauf war raja nyan, ureuëng nyang sairin, orang yang masih berjalan. Na istilah sufi, na istilah sairin, na istilah muridin, macam lah istilah. Ureuëng nyang mantong status gobnyan muridin atau sairin, masih berjalan, nyan nyang bainal khauf war raja. Ureuëng ka trok tingkat wasilin, ha, nyan kupu lom gobnyan khauf dan raja, maka trok tingkat usul. Kon makna jih, bék nyata hék dari surah masalah aulia nyoe, ureuëng geubandeng ngon nabi. Nabi na geuemban tugas lé syara, aulia nyoe hana. Nabi na geuemban tugas, gobnyan di satu sisi harus, lagi nabi nyoe na dua sisi gobnyan. Sisi kesempurnaan pih na, sehingga gobnyan mampu berkomunikasi dengan Allah. Sisi manusiawi pih na gobnyan, sehingga gobnyan mampu berkomunikasi dengan masyarakat biasa. Meunyoe lagée para wali nyoe, pulang aulia-aulia abdal nyang hana lé interaksi ngon manusia, ka lam glé Tuhan keudroe nyan. Nyan hana peureulée komunikasi ngon makhluk. Ha, jadi hana jeuet tapeusama, nabi nyoe até gobnyan bagaikan laut, dumpeue jeuet inan, dumpeue jeuet na. Até para wali nyoe hana sama lagée até para nabi. Teutap leubeh nabi. Na anggapan dia ka leubeh wali. Ya. Tentang hal amalan nyan, hana lé turun naik jih, hana ék-ék turun lé. Lalu atau pun ketika ka ék turun dah, nyan nyoe. Nyan meunyoe keu geuneuk beutôi lé Allah nyan bisa jadi. Nyoe nyang seucara umum, nyoe ureuëng ka trok tingkat usul atau arif nyang kamel, ureuëng arif nyang kamel, nyan peue mantong até dan buet gobnyan ka mamandum di bawah kendali atau iradah Allah. Nyang keu maksud lam hadis deh, kuntu sam'ah, kuntu basarah nah, kuntu yadah, kuntu rijlah, ha, nyan. Meunan lé meunurot penjelasan lagée nyan. Mau bebu punya meunan bukon, pat ada pun. Tanyoe bèk na tarasa lé na trok dikenan lom. Meunurot lahé nyoe ka meunan kan? Ha, jaza lahul ikhbar. Teuntèe kait nyang na likot bunoe, tahaqqaqa, tahaqqaqa fil ma'rifah wa musyahadatil wahdaniyah sirfah lom, bèk meujampu. Beusirfah, beukamurni, khalisah. Kana ba'dus salaf, ha, oh cerita, ka buka cerita bacut. Kana ba'dus salaf yusbih, fayaqul, "Sallaitul barihah kadza wa kadza rak'atan." Adalah sebahagian ulama salaf dulu, yusbihu, ketika masuk waktu pagi, fayaqul, maka berkata ia, aku sembahyang kemarin sekian-sekian rakaat. Wa talautu kadza-kadza surah, dan aku baca sekian-sekian surat. Ha, geupeugah bak ureuëng. Watée beungoh meurumpok ngon ureuëng, peugah, "Ilôn baroe na 10 rakaat seumayang." Nyan meurumpok khatam Quran lom. Ha. Fayuqal lahu, ditanyakan orang baginya, "Ama takhsya minar riya?" Apakah kamu tidak takut daripada penyakit riya? Fayaqulu, maka berkata ia ba'd salaf, "Waihakum, celaka kamu. Wa hal ra'aitum man yura'i bi fi'li ghairih?" Apakah kamu memandang, atau nyoe bahasa lain, bagaimana pandangan kamu terhadap orang yang menampak-nampakkan atau peuria-ria droe dengan perbuatan lainnya? Adakah na keujadian lagée nyan? Ha, meuseu pucak meuseujid nyoe teubantu lé panglima. Trok sidroe ureuëng kaya geudong na posko. An kalon talông bi raya na. Nyang kiban tanggapan nyan? Rumoh kan? Hai rumoh dah kheun. Hai geubanggakan ngon buet gob keu ata droe. Pucak meuseujid ata gob bantu. Pi bantu gobnyan. Peugah-peugah bak ureuëng, nyata lông seudeukah nyan meusaboh, saboh sidroe lông. Jadi lé ureuëng arif nyoe peue nyang gobnyan peubuet kudrah Allah kon ata gobnyan. Peue urusan gobnyan bangga ngon buet kudrah Allah, kon buet gobnyan sabab. Hana buet gobnyan inan. Buet Allah mandum. Jadi kana mandum buet Allah, mungkin gobnyan gak peuria droe ngon buet gob. Hana ureuëng peuria droe ngon buet gob. Peuria droe ngon buet droe, hana buet sapeue iban da peuria-ria droe. Nyan nyang maksud inan. Celaka kamu, adakah kamu melihat orang yang bersikap ria dengan perbuatan lainnya? Buet-buet gob, tapi gobnyan ya ria. Ureuëng po buet, hana meusapeue pih. Nyan bagian peue kheun nyan. Peue nyang istilah bahasa Aceh beutôi kheun? Sibuk ma bli na. Na lam bahasa Aceh. Na saboh teuk lam peue? Leumo grôp pageue, kuda cok iku. Ha, nyan na. Bahasa Aceh le dia di macam meunan tu. Ha, leumo grôp pageue, kuda cok iku. Ha. Nyan lagée nyan cit, mungkin tajak peuria droe ngon buet gob. Ha, nyan maksud jih, lam anggapan atau prinsip, kon anggapan, ka jeuet keu prinsip ureuëng nyang ka trok tingkat arif, bahwa apapun kudrah yang terjadi adalah perbuatan Allah, kon perbuatan gobnyan. Jadi, meunyoe nyan perbuatan Allah, pane beudôh ria ngon sabab kon ata droe. Wa kana akhar, bi akhir akhar, dan adalah yang lain lagi. Ha, bunoe ka sidroe lé. Dan adalah yang lain yaf'alu misla dzalik. Geupeubuat ianya yang lain akan misal demikian ureuëng pertama bunoe. Na geuseumbahyang seukian rakaat, geubaca Quran seukian boh surat, fayuqal lahu lima la taktum dzalika. Maka diprotes orang, ditanyakan baginya, "Kenapa kamu tidak menyembunyikan demikian?" Ha, na ureuëng laén lom, lheueh geuseumbahyang seukian rakaat, geubaca Quran seukian surat, geupeugah-peugah bak ureuëng. Itanyong bak gobnyan, "Lima la taktum, pakon hana neusom?" Fayaqulu, maka berkata ia, "Alam yaqulillahu subhanahu wa ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbik fahaddits?" Ha. Apakah bukan, alam yaqul, apakah tidak berfirman oleh Allah? Apakah Allah tidak berfirman? Ha, terjemahan bahasa Indonesia kan. Apakah Allah tidak berfirman? Bukankah Allah berfirman? Bukan apakah tidak berfirman oleh Allah. Ini bahasa Indonesia kan, nyang jeuet keu ureuëng kan, nyang jeuet keu zat, syakhs, ataupun nyang jeuet keu zat nyoe bak Allah, atau nyang jeuet keu ureuëng nyoe bak manusia, harus peuduek bak phon jih. Meunan terjemahan. Ha, hana ikot lagée tulisan bahasa Arab. Inoe alam yaqul Allah, adakah tidak geukheun lé Allah? Terjemahan bahasa Indonesia, bukankah Allah berfirman? Ha, hanjeuet, tidakkah berfirman oleh Allah? Nyan hana beutôi terjemahan bahasa Indonesia kan. Biar hana beutôi, kadang-kadang meunan jeuet kiban dia beugöt. Fayaqul, maka neukheun lé Allah, alam, maka geukheun lé akhar bunoe, lé ureuëng nyang laén bunoe, alam yaqulillah subhanahu wa ta'ala, apakah bukan Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, kiban firman Allah, "Wa amma bi ni'mati rabbik fahaddits," adapun dengan nikmat Tuhanmu maka sebarkan, fahaddits, maka bicarakan, sampaikan kepada orang lain, fahaddits, tahdits, tahdits deh, peugah-peugah saja. Wa antum taqulu la tuhaddits. Kamu mengatakan la tuhaddits, jangan kamu nampakkan, jangan kamu ngomong sama orang lain." Kiban ilée kheun ureuëng nyan. Allah geuyue peugah-peugah, droen kan jak tham bék peugah-peugah. Upatéh droen, upatéh Allah. Ha. Fa in qasada min hadza halihi ila hidayati ibadillah wa di'aihim ila Allah ta'ala, fa azhara ahwalahu wa a'malahu lil iqtida' bihi wal ihtida' bihadihi, fa huwa kharij anin namatil awwal. Nyan kheun nyan pat idua. Nyan meutanyoe kan jeuet takheun. Ha, lheueh taseumbahyang, taibadat, peugah bak ureuëng. Meurumpok ureuëng lam meuseujid peugah, "Ilôn lam 11 rakaat meurumpok seumbahyang malam." Lagée lam hadis, ha. Tarawih laén lom, ha. Tarawih 20 rakaat, tapi seumbahyang witir 11 rakaat. Nyan tamah tahajud lom bah. Nyan tujuan peue atra tapeugah. Peue mangat ikot lé gob. Nyan barô jeuet peugah tujuan diikot lé gob. Meunyoe memang tanyoe ureuëng ikutan. Nyoe tanyoe meusoe ikot teutan, peue tapeugah mangat ikot lé gob. Peue nyang tapeubuet hana beda, tapeubuet ngon hana tapeubuet, hana beda, han jeuet keu ikutan. Maka jih lôn peugah tanyoe, han jeuet ngon tapeugah tok seukeudar peugah. Nyoe seukeudar peugah meutanyoe pih jeuet, lagée nyang geutuléh inoe. Lheueh tapeugah peue beutôi-beutôi tanyoe ikutan gob. Bék lagée na keujadian di Samalanga jameun ureuëng nyang berpemahaman Muhammadiyah, nyan trok bak watée khutubah Jumat hana geupakée kupiah. Karena i dayah, i Samalanga le dayah, kan Samalanga identik ngon santri atau ngon teungku, teungku pun identik ngon na peci ateueh ulée, kan hana pakai piah. Jakrong geusok piah hana geusok, ikot lucu dasok jakrong, hana dasok piah kan beureuséh lagée ureuëng baleueh sunat. Aneuk miet pih baleueh sunat geusok jakrong cit. Jadi geujak-jak keudée hana geusok jakrong, tahu buet lôn jak sikula. Sampai geukhutubah Jumat hana geupakai kupiah. Jakrong pakai, kupiah hana pakai. Teuntée lé ureuëng pakai ron khutubah Jumat hana sok kupiah, teungku-teungku pakai kupiah. Geupeugah lagée nyan, bék pike lé ureuëng wajéb pakai kupiah. Ha, di demi untuk geuneuk nampakkan bahwa pakai kupiah nyan kon saboh peukara nyang geuyue lé agama, bék sang-sang wajéb keudeh. Kadang-kadang sang wajéb kupiah. Jadi gobnyan han geusok kupiah takot pike lé gob wajéb. Man jadi pertanyaan, peue gobnyan ureuëng mé syariat? Nyoe ureuëng mé syariat nyoe lagée buet Nabi, tindak tanduk Nabi jeuet keu huköm. Man dayah beuna jeuet keu huköm. Mi peureumeun dai gob, mi yak pike dai gob. Nyan laba lagée keu ureuëng Aceh dai geupeugah hayeue keu karah na. Ha, nyan pike kafé hireuen dai eu keu karah kiban cara geusok. Padahai kafé mi pike tan. Ha, nyan lagée nyan cit tak pike droe dai nyoe takot pike lé gob. Pakai kupiah nyoe sang-sang wajéb. Padahai gob mi pike tan. Hai nampak pike nyan. Teungoh pike peulaén tu. Jadi habéh watée bak pike gob ipike, dah gob ipike tan. Oh, ha, maka lôn peugah nyoe nyang jeuet surah fahaddits nyoe keu ureuëng nyang memang ikutan ureuëng ramé. Lagée contoh meuseu, sidroe ulama atau ureuëng saleh nyang ka jeuet keu panutan umat. Ha, nyan nyang peureulée nampakkan ureuëng subé beu seudeukah, teuh seudeukah nyang geupeudeuh bak ureuëng laén. Nyan masalah gobnyan ngon Allah, meunyoe beutôi-beutôi geutuléh inoe seulamat, meunyoe hana ka keuh hana seulamat. Maka jika geukasad lé hamba Allah nyang saleh bunoe daripada ini kondisi gobnyan keupada hidayah hamba-hamba Allah laén, untuk peutunyok ureuëng nyang laén, wa du'aihim, dan mengajak mereka itu hamba Allah keupada jalan Allah, fa azhara ahwalahu, menampakkan akan kondisinya hamba yang saleh tadi dan amalnya supaya menjadi ikutan dengannya dan terpetunjuk orang lain dengan petunjuknya, maka orang tersebut keluar daripada pembahasan yang pertama. Namti nyan na makna nok, na makna seunef. Nyang teungoh geupeugah ateueh bunoe, geutanyoe hanjeuet tanampakkan bak gob keutika beuramal saleh. Nyan meunyoe na hamba Allah nyang model meunan beutôi-beutôi tujuan untuk mangat terpeutunjuk atau termotivasi ureuëng laén, nyan berarti nyan keuluar daripada pembahasan phon, keuluar daripada nok phon. Berarti hana itamong lam nok di ateueh. Keuluar pun kullih, seluruhnya. Hana itamong bacut. Ma ho cit tamong gobnyan dakhil fi hukmi hadzan nok sani. Masuk gobnyan dalam hukum ini nok nyang keudua. Toh nok nyang keudua, menampakkan amal kebaikan pada orang lain lil iqtida wal ihtida. Nyang ateueh kan li talabi manzilati indan nas. Jadi karena ka panyang that tulisan, tasurah keusimpulan mantong. Menampakkan amal kebaikan kepada orang lain ada dua macam. Adakala li talabi manzilatin indan nas, adakala lil iqtida wal ihtida. Ha, meunyoe nok pertama, mazmum, tercela. Nok kedua, mamduh, terpuji. Ha, nyan kesimpulan dia. Jadi, ureuëng nyang beutôi-beutôi menampakkan amal kebaikan lil iqtida wal ihtida, nyan keluar daripada nok pertama. Hana itamong lam nok phon. Toh nok phon yaitu li talabi manzilatin indan nas. Untuk mencari posisi atau mencari tempat, mencari kedudukan di sisi manusia. Nyan nok pertama. Nok kedua supaya diikut orang. Wa alaniyah hadza afdalu min sirrih. Bermula terang-terangan beramal kebaikan, ini nok yang kedua lebih utama daripada merahasiakannya. Nyan surah keunan lam kitab, man tiada peubuet tanyoe nyan syubhat. Pubé buet bukon. Syubhat nyan kan jeulaih samar-samar. Surah na lam kitab, na surah nyang watée taberamal leubeh gét teusöm. Na surah lam kitab watée taberamal leubeh gét teurang. Man pat iduek. Peue tanyoe ka trok bak tahap ketika beramal tanyoe lebih baik terang-terangan ketimbang tersembunyi? Atau geutanyoe mantong lam tahapan lebih baik beramal tersembunyi ketimbang terang-terangan? Nyan masing-masing kritik diri masing-masing. Lihat diri masing-masing, ke mana masuk, apa masuk dalam kategori orang yang baik beramal terang-terangan atau baik beramal secara tersembunyi. Cara neupeuriksa nyan keuh lagée nyang ka lheueh peugah inoe. Ha, óh lheueh neuwoe dari meuseujid atau neuwoe dari tempat-tempat nyang untuk neupeubuet keubaikan, ha, neurasa lam até droeneuh na meuri seunang watée teupeue lé ureuëng. Ha. Nyan meunyoe mantong, di droeneuh tamong lam nok phon, leubeh gét som ketimbang terang-terangan. Meunyoe biasa mantong ka ék neuseutèl até, bacut han lé na beda antara iteupeue ngon hana iteupeue. Nyan biasa barô jeuet tates ureuëng meunan peue na tulus ngon hana tulus, payah tacuba ngon sesuatu nyang hana geuseunang. Ha, ngon ceulaan, hanjeuet ngon pujian, ngon pujian han nampak. Karena jih ureuëng barô nampak sifat asli deungon ceulaan. Taci ceula kiban. Ha, meunyoe ngon cara tapuji, tasanjong, tabi, tapeuturot peue nyang geuinginkan, gét ngon tanyoe, nyan pane sifat asli. Nyan berarti tasanok geuanggap. Ha, baru beutôi-beutôi sifat asli seseorang ketika marah. Orang akan nampak sifat aslinya ketika marah. Tapi nyoe ketika senang, ketika dipuji, disanjung, nyan ada barang gasoe senang. Jadi untuk tates até peue nyang tapeubuet nyan tujuan untuk cari tempat bak manusia atau kon, ha, taeu watée na nyang hana cocok ngon keinginan tanyoe, peue beurubah. Watée na sigoe hana isanjong, hana ibi hak lé masyarakat, peue mantong tajak. Ha, tu ka meuthon dah tajak seumayang jamaah meuseujid. Ci sigoe meuseu, na teujadi keujadian sesuatu nyang membuat tanyoe jeuet keu panik atau jeuet keu susah tu. Mantong tajak taibadat. Ha. Ataupun cukôp treb ka taibadat hana meurôh lam calon imum, imum meuseujid pih, raja imum. Ibai piléh calon raja imum, balon jih bakal calon raja imum. Teupiléh ureuëng nyang mantong muda-muda tu. Tanyoe hana rôh. Padahai tanyoe ka tapeurukon ka tajak-jak woe meuseujid tajak jamaah, mulai thon 80-an ka. Taiboh ka ureuëng nyang barô 2 thon jak-jak meuseujid. Nyan kiban peurasaan até teuh. Nyoe biasa-biasa mantong, berarti ibadat nyoe hana ria. Tapi meunyoe meuri meulaén, ha, meuri meulaén bacut, ha. Nyan ka keuh berarti peue nyang tapeubuet rukon li talabi manzilah indan. Nah, cukôp hék dan hék that pada seutèl. Hai, karena hék maka rayeuk, rayeuk hak, rayeuk hak geubri lé Allah Taala. Pakon alaniyah nok yang kedua ini lebih utama daripada rahasianya, li'annahu salima minal afat. Karena orang tersebut atau hamba tersebut telah terbebas daripada segala yang membahayakan diri gobnyan, allati ta'arrada laha ghairuh, bahaya allati yang mendatangi baginya bahaya oleh selainnya hamba tersebut. Nyoe ureuëng laén meunyoe dumnan ipeubuet ibadat seucara terang-terangan, ibeudôh peunyakét, ibeudôh segala sesuatu nyang meurusak amal gobnyan. Gobnyan ka seulamat, teubebas. Maka jih hana buku. Wa hasalat minhul fawaid allati tadammanaha idharuhu wa jahruhu. Dan hasil nibaknya hamba oleh faedah-faedah yang dikandung akannya faedah oleh menampakkannya hamba dan terang-terangannya hamba. Jadi, buet ibadat nyang gobnyan lakukan di satu sisi terbebas daripada penyakit yang ada pada orang lain, di sisi yang lain mendatangkan faedah, yaitu menjadi ikutan bagi orang lain. Ini ada dua boh sisi. Selamat daripada afat, hasalat minhul fawaid. Hasalat minhul fawaid, izhar dan terang-terangan gobnyan dalam beribadat berfaedah menjadi ikutan ureuëng laén, seumangat keu ureuëng laén. Droe ka bebas daripada afat. Wa qad jaa fil khabar, "As-sirru afdal minal alaniyah, wal alaniyah afdal liman aradal iqtida." Nyang jeulaih meutuléh lam hadis. Kadang peureulée hadis tu. Toh hadis nyang peugah bahwa sembahyang atau ibadat secara terang-terangan na lam kondisi tertentu leubeh gét daripada taibadat secara tersembunyi. Na lam hadis, "As-sir afdal minal alaniyah," ibadat secara rahasia lebih utama daripada terang-terangan. "Wal alaniyah afdal liman aradal iqtida," ibadat secara terang-terangan lebih utama bagi orang yang berkeinginan akan diikutkan atau iqtida. Wa hadza arjahul wujuh indal ulama, ini adalah yang paling kuat dari beberapa pandangan di sisi ulama, fi qaulihi, pada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lirrajul alladzi sa'alahu an farhihi bi ittila'in nas ala ba'di a'malihi, laka ajrani, ajrus sirri wa ajrul alaniyah." Ini adalah yang paling kuat pendapat di sisi ulama pada mentafsirkan sabda Nabi bagi seorang yang menanyakan akannya Nabi tentang perihal senang orang tersebut dengan sebab diketahui oleh manusia di atas sebahagian amalannya. Jameun na sidroe sahabat bertanya bak Nabi, "Ilôn, wahai Rasul, ketika lôn ibadat, watée teupeue lé gob seunang." Nah, jijaweueb lé Nabi, "Keu gata meurumpok dua boh pahala. Pahala ibadat secara sir dan pahala ibadat secara terang-terangan." Nyan lé para ulama geutafsir maksud Nabi inan kon secara liar atau secara bebas jeuet beramal secara terang-terangan walaupun mendatangkan penyakit ria. Oleh para ulama geutafsir maksud Nabi keu ureuëng-ureuëng nyang ka seulamat daripada afat dan na faedah watée geupeutrang-trang ibadat gobnyan. Nah, keunan geumaksud. Maka inoe geupeuingat lé Teungku, ini adalah yang paling kuat dari beberapa pendapat pada mentafsirkan sabda Nabi bagi seseorang ketika ditanya akannya Nabi tentang senang orang tersebut dengan diketahui oleh manusia ateueh sebahagian amalnya. Peue atra kheun Nabi, "Laka ajrani, ajrus sirri wa ajrul alaniyah." Wa qad fa'ala, nyang beutôi fa'ala, kon fadhala. Wa qad fa'ala, dan sungguh telah berbuat oleh rajul tadi, ma dzakarnahu, akan barang yang kami sebut akannya barang, min idharit ta'at, daripada menampakkan taat, jama'atan. Jama'atun keunan fa'il jih. Dan sungguh telah memperbuat akan barang yang telah kami sebut akannya barang daripada menampakkan perbuatan taat oleh saboh kelompok daripada sahabat dan daripada tabi'in. Jadi, peudeuh-peudeuh ibadat amal saleh bak ureuëng nyang laén, nyan kon haba Teungku mantong. Nyan sudah merupakan satu peristiwa atau kejadian dari sebahagian kelompok kalangan sahabat atau tabi'in, atau dalam istilah yang lain geukheun salafus saleh. Jadi di kalangan salafus saleh sendiri na menampakkan kebaikan atau amal taat nyan. Meunyoe na, beuka hana seubut padum boh. Mana'ana min zikri waqa'ihim khasyatal italah. Meunegah akan kami daripada menyebut waqa'i, cerita ataupun peristiwa kejadian mereka, karena khawatir panjang pembahasan. Enteuk meunyoe roh geupeugah cerita, ka panyang, habéh-habéh. Ada sifeuet tanyoe manusia, meunyoe ka panyang that ka boh. Ka bosan. Kok jih hana nyang paih. Nyoe paneuk pih, paneuk that lagèe hana bahan sagai. Teuka panyang, habéh-habéh sagai. Ha. Hana habéh-habéh lé. Jadi, maka jih khairul umur awsatuha. Paleng gèt bak teungoh. Bèk teulalu brat panyang, bèk teulalu paneuk. Jadi, bak geupike abéh panyang, gagah hana jadi peugah cerita. Padahai hana teuingat teungku ngon gara-gara peugah cerita, jaga ureueng hana teungeut. Ha. Wa kana dzalika minhum li ajli hadzal ghardhi. Dan adalah demikian itu menampakkan taat tujuan untuk diikutkan orang nibak mereka itu sahabat, karena ini maksud. Maksud karena ini maksud itu tujuan untuk diikut orang. Dan adalah demikian menampakkan taat daripada mereka itu sahabat, karena ini maksud. Wa maqamu hadzal abdi maqamun nusaha li ibadillah. Bermula posisi ini hamba ketika beramal saleh menampakkan kepada orang banyak untuk tujuan diikut lé orang, itu posisi orang-orang yang menasehati bagi hamba Allah. Wa du'a, du'a jamak dari da'i, orang-orang yang mengajak bagi mereka itu hamba Allah, ilallah, kepada jalan Allah. Jadi posisi ureueng nyan bèk tapeugah ureueng ria. Bèk enteuk asai na hamba-hamba Allah nyang saleh, nyang geupeudeuh-peudeuh amal keubaikan, ka tapeugah gobnyan murai, ureueng nyang menampak-nampakkan amal. Posisi atau kedudukan gobnyan adalah an-nusaha, ad-du'a, an-nusaha li ibadillah, ad-du'a lahum ilallah. Orang yang menasehati hamba Allah dan orang-orang yang mengajak kepada Allah, bukan mengajak kepada dirinya, bukan mengajak kepada kelompoknya, bukan mengajak kepada jamaahnya. Jadi, posisi ureueng nyan mengajak kepada Allah. Allah tidak memiliki kepentingan. Bila Allah tidak memiliki kepentingan, ajakan kepada Allah tidak akan berubah ketika kita tidak mendapat imbalan ataupun mendapat keuntungan daripada ajakan tersebut. Atau dalam bahasa yang lain, para dai atau para ulama adalah pewaris Nabi. Pewaris adalah wakil, wakil daripada para anbiya. Para anbiya tidak memiliki kepentingan dalam berdakwah. Para ulama dan para dai adalah wakil mereka. Seseorang bila posisi dia sebagai wakil, harus mengikuti seperti yang diwakilkannya. Ha. Jadi, yang diwakilkan oleh para ulama, yang diwakilkan oleh para dai adalah Nabi. Nabi tidak memiliki kepentingan untuk pribadi dalam berdakwah. Baru betul-betul ulama dan dai tersebut wakil para nabi ketika dia tidak mencari keuntungan dalam berdakwah, mencari keuntungan dalam menyampaikan ilmu agama. Bukan benar-benar mengajak orang kepada Allah, bukan mengajak orang kepada dirinya, bukan mengajak orang kepada kelompoknya. Pat tateupeue ajak orang kepada Allah, bukan kepada dirinya, ketika ada orang lain yang sama profesi, apakah merasa tersaingi ataupun tidak? Bila ketika ada orang lain yang sama profesi merasa tersaingi, berarti perlu dipertanyakan, jangan-jangan mengajak orang bukan kepada Allah, tapi mengajak orang ramai-ramai kepada dirinya, mengajak orang kepada kelompoknya. Bila kita menganggap profesi kita benar-benar mengajak kepada Allah, ketika ada orang lain yang sama, kita menganggap terbantu. Jadi na ureueng laén nyang sama-sama ajak kepada Allah, terbantu, ringan tanyoe. Tapi meunyoe watèe na ureueng laén nyang sama profesi ngon tanyoe merasa tersaing, nyan berarti kon ajak keu Allah, ajak keu geutanyoe. Jadi meunyoe le majlis tanyoe seumeubeuet, makin ramé ureueng nyang fanatik keu tanyoe, makin ramé ureueng nyang simpati keu geutanyoe. Tapeugét majlis, tapeugét, peurokon partai, tapeugét lembaga-lembaga atau barang gapu mantong istilah, supaya mangat ramé pengikut geutanyoe. Nyan berarti bukan da'i ilallah, tapi da'i ila nafsih, atau da'i ila hizbih, da'i ila jama'atih, mengajak kepada pribadi, mengajak kepada kelompok, mengajak kepada jamaahnya, bukan mengajak kepada Allah. Meunyoe mengajak kepada Allah, tanyoe terasa terbantu. Ketika na ureuëng laén nyang sama-sama teungku, na ureuëng laén nyang sama-sama pendakwah, merasa terbantu, ringan buet, ramé nyang ureuëng ajak manusia kepada Allah, kon tanyoe tok sidroe. Tapi merasa tersaing, nyan berarti jangan-jangan bukan mengajak ke Allah, tapi mengajak kepada dirinya atau pribadinya. Jadi harus beda da'i ilallah dengan da'i ila nafsih. Kun da'iyan ilallah wa la takun da'iyan ila nafsika. Adalah kamu menjadi orang yang mengajak manusia kepada Allah, jangan adalah kamu orang yang mengajak manusia kepada dirimu. Ha. Kabeh nyang ureuëng nyan nak nyoe adalah ureuëng-ureuëng nyang itamong lam kategori du'ah, orang yang mengajak ilallah, bukan mengajak ila nafsihim, kepada diri mereka. Fala jarma, fala jarama, maka sudah tentu pasti, kana lahud darajatul ula, ada bagi mereka derajat-derajat yang tinggi di sisi Allah, li'annahu min a'immatil muttaqin lillah, karena mereka termasuk a'immah, orang-orang yang diikutkan dari kalangan orang-orang yang bertakwa bagi Allah. Bina ureuëng nyang bertakwa keu Allah, imum ureuëng nyan nyang keuh peureté nusaha bunoe ngon doa bunoe ateueh. Wa qad akhbarallahu ta'ala bijazaihim. Ha, dan sungguh geuberitahu oleh Allah Ta'ala dengan balasan untuk mereka itu. Wa dzakarahum, dan geusebut lé Allah akan mereka itu, aqiba du'aihim lidzalik, sesudah ajakan mereka itu bagi demikian. Jadi lheueh na hamba-hamba Allah jameun nyang geuajak manusia untuk keu Allah secara murni, kon untuk diri gobnyan, Allah geupeutreun ayat keu Nabi, geuseubut keu ureuëng nyan lé Allah Ta'ala lam ayat, faqala azza min qailin, berkata Allah yang Maha Megah, nisbah nyang kheun, nyan min, min zaidah, ulaika yujzaunal ghurfata bima sabaru wa yulaqqauna fiha tahiyyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Mereka adalah orang-orang yang dibalaskan akan mereka akan kamar. Ghurfah nyan kamar, tapi maksud dalam ayat bukan kamar, martabat tinggi dalam surga. Makna jih kamar di ateueh that-that. Jadi martabat yang tinggi dalam surga. Mereka adalah orang-orang yang dibalaskan akan martabat yang tinggi dalam surga dengan sebab barang yang mereka bersabar ketika di dunia. Wa yulaqqauna fiha, dan disambutkan mereka dalamnya surga, tahiyyatan wa salama, sebagai bentuk penghormatan dan ucapan salamat. Khalidina fiha, kekal mereka itu dalamnya surga, hasunat mustaqarran wa muqama. Dianya surga sebaik-baik tempat menetap, sebaik-baik kediaman. Qala fi Lataifil Minan, berkata Ibnu Athaillah dalam kitab Lataiful Minan, "I'lam anna mabna amril wali alal iktifa billah wal qanaah bi ilmih wal i'tina bi syuhudih." Ketahui olehmu bahwa sungguh mabna, pokok atau tempat tadasarkan pulae. Watée tapeugét sesuatu, tapeugét bintéh, tadasarkan ateueh fundamen. Fundamen nyan mabna. Bahwa sungguh mabna peukara wali, pakon lé para wali mampu geunampakkan ibadat seucara terang-terangan tapi hana ibeudôh peunyakét ria, peue atra metode atau dasar, dasar ureuëng nyan peue atra. Fundamen ureuëng nyan peue atra sehingga kong. Adak ibadat secara terang-terangan hana ibeudôh peunyakét ria. Peue atra mabna. Bahwa sungguh mabna fundamen atau dasar perkara seorang wali itu di atas iktifa, mencukupkan dengan Allah dan merasa puas dengan ilmu Allah dan menganggap penting dengan geusaksikan lé Allah. Nyan lhée boh. Meunyoe lhée boh prinsip nyan ék tatanam lam até, nyan barô hana lé watée taibadat ingin mencari kedudukan di sisi manusia. Karena seb kifayah, iktifa, iktifaan seb. Ka seb ngon Allah tok, hana peureulée keu manusia. Qanaah, geucukupkan, geupadai, puas deungon geuteupeue lé Allah, walau hana jiteupeue lé manusia. Nyan nyang leubeh peunteng, kalon lé Allah, kon kalon lé manusia. Ha. Jadi han seb ngon Allah kalon tok, peureulée bri kalon lé manusia. Ha. Jadi han seb ngon geuteupeue lé Allah tok, peureulée bri geuteupeue lé manusia. Ha, inan beda. Ureuëng nyan lhée boh dasar nyan. Lhée boh dasar nyan ék tatanamkan lam até tanyoe, beumeunjadi prinsip nyang kuat, insya Allah adak tapeulahé ibadat terang-terangan ibadat dikeue ureuëng ramé, han lé beudôh peunyakét ria. Nyoe han ék tatanom lhée boh nyan lom, nyang geutuléh hana lé lhée boh, hana trok saboh baréh pih. Tapi untuk taterapkan beumeunjadi prinsip tanyoe, susah dan butuh watée nyang lama. Kecuali hanya orang-orang yang ka geubantu lé Allah dengan secara cepat dapat menerapkan lhée boh prinsip nyan. Nyoe hana ka keuh trok han trok, trok han trok. Ai meunyoe kana bi ilmi, berarti ngon sifeut ilmu. Meunyoe bunoe, billah ngon zat laju. Ha, jadi makna iktifa billah, cukup Allah sebagai yang menilai gobnyan. Ha, meunyoe ilmi, qanaah bi ilmi, berarti qanaah nyoe kan merasa puas, ti hana peureulée lé, kaseb. Sama bacut tahu makna iktifa cit. Nyang jih ata-ata lagée nyan, walau makna rab mirip-mirip, nyan biasa geuseubut untuk neupeugah bak tanyoe peunteng. Pakon peunteng ata nyan sehingga geuseubut berulang-ulang. Cuma geupakée ibarat-ibarat nyang berbeda. Padahai ujung-ujungnya makna kan bacut-bacut tahu cit. Iktifa billah, qanaah bi ilmi, iqtina bi syuhudih. Hai watée ka kalon ka deuh. Mah hana kheun anggap peunteng deungon teupeu, kheun anggap peunteng ngon kalon. Anggap peunteng ngon ilmu, seb ngon Allah. Nyan bahasa mantong. Nyan tasawuf le nyan di nyang untuk keuneuk peugah bak tanyoe, keuneuk peuingat tanyoe bahwa peunteng that tanyoe, sehingga geuulang-ulang. Mangat bék bosan geuulang ngon bahasa nyang laén. Ai, meunyoe billah berarti hana jikot keu ilmu, meunyoe nyoe na jikot keu ilmu, na lagée beda. Kiban ibadah? Pelecehan. Pelajaran. Pelajaran kiban ni? Tanyoe watée tajak u balée ka jeuet keu adat nyang bak tanyoe di Aceh, santri beudôh sebagai rasa takzim penghormatan keu gurée. Paih nyang siuroe hana ibeudôh, tajak woe sebagai bentuk tabi adab. Tabi adab keu aneuk murid, berarti penting menghormati guru. Nyan keumbali keu hanjeuet tahuköm seucara lahé. Keumbali keupada até geutanyoe, watée tabalek tajak woe han tatem seumeubeuet gara-gara hana ibeudôh. Peue beutôi-beutôi untuk takdib, tabi adab keu santri, atau na seudikit lam até tanyoe meurasa dilecehkan? Ha, nyan kan terpulang kepada diri masing-masing, kan? Hana teuteungoh peugah huköm seucara umum di persoalan até. Cuman tabi gambaran sagai. Gambaran jih lagée nyoe, peue beutôi, peue hana bak sidroe-droe ureuëng terpulang kepada masing-masing. Ketika geubalek geujak woe, peue atra nyang leubeh mendominasi lam até geuh nyan, peue atra? Peue rasa takdib, bi adab keu murid, atau na leubeh brat keupada karena merasa dihinakan? Nyan keumbali keu até masing-masing. Hai tapeugah lam kapu jeuet tabi adab kan? Sabab jih nyan kan, nyan lagée Abon, Abon almarhum inoe. Meunyoe nyang ban-ban trok biasa ureuëng ban-ban jak beuet hana teupeue com jaroe. Geupeujok. Lam deungoe ureuëng peugah, geupeujok. Dan ladôm cit geumat ju bak ulée geupeucom. Ha. Tapi nyang mat jaroe ngon ureuëng biasa, ureuëng luwa ngon jamé hana. Ha, nyan untuk geubi adab keu nyan, bék hana hormati guru. Nyan bak até droe kiban pribadi até gobnyan. Peue tujuan ata nyan? Sabab nyan hana teupeue peugah ata nyan. Cuma nyang geupeugah inoe kan zabit sagai, zabit nyoe kan rumus istilah jih. Geupeugah rumus, nyan masing-masing nyan takoreksi di até droe teuh. Kana saboh zabit nyoe, saboh barometer, saboh rumus nyang geutuléh lé ulama sufi. Ha, masing-masing takritik di até droe teuh kiban ata nyan. Soe nyang leubeh ghalib, nyang leubeh mendominasi lam até tanyoe, watée keutika hana jadeh taék u balée sabab hana ibeudôh ureuëng, peue leubeh mendominasi karena untuk tabi adab keu jih? Ha, nyan lagée ceurita lôn peugah baroesa, karena i Tarim nyan, meuseu geuseumeubeuet bab siwak lé Abi Umar, nyan meunyoe sidroe mantong santri hana peuék siwak, hana jadeh baca kitab. Geuyue suet mandum peutunyok jaroe. Soe nyang hana siwak, hana geuseumeubeuet bab siwak. Ha, nyan dum ureuëng nyan watée geuseumeubeuet adak jeuet beulangsong praktek. Ha, jadi kon beuet ju lé, ha, bagi misalnya kon meunan beuet kaju, ha, beuet kaju lé. Amai hana amai, sabé beuet kaju. Bak droe hana tamai. Bak inoe meusti taseumeubeuet bak jamaah. Nyan meunan treun lheueh beuet, jak bak keudè kupi. Aneuk miet jak bak kulah. That nyan boleh seumeubeuet bak jamaah. Nyan dum meusti hana tapraktek ilmu. Maka jih pakon bak gob sistem amaliyah nyan berhasil, karena kon hanya dibi teori, langsung praktek. Itu hana ta teori sagai, praktek hana. Lheueh tapeurunoe adab keu santri, adab deungon guru, nyan droe deungon gurée droe hana adab. Kalon lé aneuk miet. Ha, nyang keuh ata lôn peugah bunoe, ata lôn peugah uroe nyan, ma kharaja minal qalbi waqa'a fil qalbi. Jadi ketika tasampaikan teori, meunyoe tanyoe na taamal lagée teori nyan, memang dari hati itu tapeugah. Nyang hana kan tapeugah bak lidah lagée. Até droe teuh hana cocok mata nyang hana tapeubuet pih. Sebab nyang hana tapeugah nyan, nyang tuléh nyoe rumus sagai. Maséng-maséng bak droe teuh. Peue na peue hana. Nyan droe deungon Allah Taala teupeue. Gob payah teupeue. Ho kalon. Kabeh nyan. Qala Allah Ta'ala, kheun Allah Ta'ala, "Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh." Orang yang menyerah diri di atas Allah, maka dianya Allah itu cukupnya seseorang, cukup nyaman. Makna hasbuh, kaseb nyan tanyoe hana peureulée lé keupada manusia. Kaseb Allah, meunyoe ka teuseurah droe bak Allah. Nyang keudali berarti ureuëng nyang ka meurupakan waliullah, nyang teumasok ureuëng nyang ka seurah droe keu Allah, arti seb Allah. Kemudian kheun Allah Taala lom, Maha Sucinya Allah, "Alaisallahu bikafin abdah." Apakah atau bukankah Allah itu dengan yang mencukupkan akan hamba-Nya? Kemudian kheun Allah Taala lom, "Alam ya'lam bi annallaha yara." Apakah tidak yakin ianya seseorang dengan bahwasanya Allah itu melihat, mengawasi? Dan kheun Allah Taala lom, "Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid." Apakah tidak cukup dengan Tuhan kamu, sesungguhnya Tuhan di atas tiap-tiap sesuatu itu Maha Melihat? Nyan mandum ayat-ayat nyan sebagai dalil menunjukkan bahwa dasar para aulia Allah adalah Allah sebagai yang menyaksikan, Allah yang mengetahui, Allah sebagai zat yang mencukupkan gobnyan. Jadi, mandum dasar para wali adalah iktifa billah, qanaah bi ilmi, i'tina bi syuhudi. Pak geufaham mata nyan lé ulama sufi nyang geutala ayat bunoe. "May tawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, alaisallahu bikafin abdah, alam ya'lam bi annallaha yara, awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid." Wa mabna amrihim fi bidayatihim alal firar minal khalqi wal infirad bil malikil haqqi. Maka bermula dasar perkara mereka itu para wali pada permulaan, teuntang tahapan awal, alal firar, di atas lari hati mereka daripada makhluk, wal infirad, dan mengasingkan diri, bil malikil haq, dengan Allah yang pemilik lagi Allah yang maha benar. Jadi tahapan awal para wali plueng dari makhluk. Plueng nyang maksud inoe plueng até. Nyang han tem plueng até kecuali ngon plueng tuboh, ka keuh geuplueng tuboh-tuboh. Maka lam tasawuf na konsep uzlah. Tapi uzlah lam tasawuf nyang geumaksud inan kon secara fisik tok. Kadang-kadang sidroe ureuëng uzlah dari gampông, tapi até geuh nyan terikat u gampông, nyan hana faedah. Sabab geuyue latih tanyoe ngon cara uzlah fisik. Mudah-mudahan saboh saat singoh akan mampu tauzlah batin tanyoe atau ruh geutanyoe. Jadi, tahapan awal para aulia lari daripada makhluk, infirad dengan Malikil Haqqi, wa ikhfaul amal, menyembunyikan amal, wa kitmanul ahwal, dan menyembunyikan kondisi spiritual geuhnyan, tahqiqan li fanaihim, karena untuk memastikan bagi lenyap mereka itu. Mereka itu makhluk. Di lam pandangan geuhnyan hana lé makhluk, ka fana, ka lenyap. Maka karena ka geupastikan lé ureuëng nyan makhluk nyoe hana lé, maka hana peureulée jak nampak-nampakkan amal atau ahwal ureuëng nyan kepada makhluk. Wa tasbitan li zuhdihim, dan karena mengokohkan bagi kezuhudan mereka. Wa amalan ala salamati qulubihim, dan karena beramal di atas selamat hati mereka itu. Wa hubban fi ikhlasi amalihim, dan mencintai pada ikhlas amal mereka itu, li sayyidihim, untuk tuan mereka itu. Toh tuan ureuëng nyan keu Allah Taala. Hatta idza tamakkanal yakin, sehingga apabila telah tetaplah keyakinan, keyakinan yang merasuki diri para waliullah, ka kuat dan mendapatkan hakikat kefanaan terhadap makhluk-makhluk yang lain. Wa ayyadu fi rusukh wa tamkin, dan memperkuat oleh mereka itu pada teguh, wa tamkin, dan kokoh. Wa tahaqqaqu bi haqiqatil fana, dan telah memastikan oleh mereka itu dengan hakikat fana, wa raddu ila wujudil baqa, dan mengembalikan oleh mereka itu kepada wujud baqa. Wujud baqa, fana kepada makhluk, baqa kepada Allah. Fahunaka, maka di sana, jika kehendak lé Allah yang Maha Benar, azharahum, geunampakkan mereka itu keu makhluk yang lain, wa in syaa satarahum, nyoe kehendak lé Allah geusöm akan mereka itu daripada makhluk yang lain. Wa in syaa azharahum hadina li ibadih. Jika Allah berkehendak, menampakkan akan para mereka itu wali sebagai orang yang memberi petunjuk bagi hambanya Allah menuju kepada Allah, bukan menuju kepada diri si wali. Wa in syaa satarahum, dan jika kehendak lé Allah, disembunyikan akan mereka itu para wali, faqtata'ahum an kulli syai'in ilaihi, maka terputus hubungan, memutuskan hubungan ianya Allah akan mereka itu wali daripada setiap sesuatu menuju kepadanya Allah. Fa zuhurul wali laisa bi iradatihi li nafsih, walakin bi iradatillahi ta'ala lahu. Meunyoe meunan keusimpulan jih, zahir para wali, muncul para wali bukan dengan kehendak bagi dirinya, tetapi dengan kehendak Allah baginya. Bal matlabuhu in kana lahu matlab al-kafa. Bahkan tujuan utama para wali, jika ada baginya itu tujuan, gohlom fana, al-kafa, tersembunyi, la al-jala, bukan populer. Kama qaddamnahu, sebagaimana ka lheueh kamoe peugah likot akannya. Ka, ya, teuka payah dak ya, dak bu, taulang lé, tiga kun tu. Ha. Jadi kesimpulan jih, ureuëng nyan beramal lari daripada makhluk, tidak menginginkan dekat kepada makhluk. Infirad, ingin menyendiri kepada Allah dan menyembunyikan amal, menyembunyikan segala kondisi gobnyan sekalipun termasuk karamat. Hana ingin karamat jiteupeue lé gob. Karena untuk memastikan betul-betul para makhluk nyoe ka fana dalam pandangan gobnyan. Dan mengokohkan sifat zuhud, yaitu hana terikat até dengan dunia. Dan gobnyan ingin beramal secara salamat até, até gobnyan dalam keadaan selamat, dan cinta kepada ikhlas dalam beramal betul-betul untuk tuan gobnyan atau Tuhan atau peue takheun pemimpin, macam lah istilah jih. Sayyid nyan le that makna. Ha, di sayyid tuan ureuëng nyan yaitu Allah Taala. Sehingga meunyoe keyakinan nyang merasuki dalam até ureuëng nyan ka kuat dan kokoh, ka beutôi-beutôi mendapatkan hakikat kefanaan pada selain Allah, baru ureuëng nyan, meunyoe keuheundak lé Allah geupeunampak bak manusia, meunyoe keuheundak geusöm, maka na wali mastur, na wali masyhur. Meunyoe geukeuheundak lé Allah, para wali nyan geujadikan sebagai peutunjuk keu hamba Allah. Meunyoe keuheundak lé Allah, geusöm para wali, geukoh hubungan ngon makhluk, tetapi menuju kepada Allah. Putôh daripada tiep-tiep syik, menuju kepadanya Allah. Berarti nampak wali atau tidak nampak, mamandum tergantung kepada iradah Allah. Ya Allah beriradah nampak, maka nampak. Allah beriradah tersembunyi, maka tersembunyi. Namun demikian, tujuan ureuëng nyan tetap al-kafa, bukan al-jala. Jadi Allah geuneuk peunampak, nyan berarti iradah Allah. Nyang até ureuëng nyan tetap al-kafa, la al-jala. Nyan lagée nyang ka lheueh peugah likot. Falam yakun zuhur matlabahu, maka tidak adalah kemunculan ataupun kepopuleran itu tujuan mereka. Wa aradallahu subhanahu idharahum, berkehendak oleh Allah Subhanahu akan menampakkan mereka, maka memunculkan oleh Allah akan mereka, wa tawallahum fi dzalik, dan geuurus oleh Allah akan mereka itu pada demikian, bita'yidihi, dengan geubi kekuatan dari Allah, wa waridati mazidihi, dan waridat-waridat tambahan daripada Allah. Waridat nyan inspirasi ilahiyah. Sesuatu yang datang dari Allah yang membuat gobnyan terinspirasi untuk melakukan amal kebaikan. Maka dalam kitab sebahagian geuoi waridat nyan ilham. Ha, Ha, ilham nyang datang dari Allah nyan kheun warid. Jamak jih waridat. Ha, di waridat-waridat geutamah makin hari makin geutamah waridat lé Allah, sehingga walau ureuëng nyan ka populer, walau ureuëng nyan ka masyhur, ka viral, teutap gobnyan kokoh até beutôi-beutôi keu Allah tok, hana ingin mencari manzilah di sisi manusia. Karena nakheun Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi Abdurrahman bin Salmah, "La tatlub al-imarata," jangan kamu cari akan keamiran atau kekuasaan. Imarah kan amarah. Amarah banyak memerintah, imarah, jabatan geutanyoe sebagai amir atau sebagai ureuëng perintah atau jabatan yang memiliki kekuasaan, ya kan, imarah. Amirat, amirat le-le imarah. Emirat, nanggroe Emirat, nanggroe Emirat kan lhèe boh imarah nan kan. Nah, Dubai, Abu Dhabi dan Qatar. Di lhèe boh nanggroe kan, lhèe boh amir kan ijamak ikheun Emirat, Emirates, Emirat. Ha, la tatlub al-imarah, jangan kamu cari akan kekuasaan. Fa innaka in u'titaha min ghairi mas'alah, u'inta 'alaiha. Karena bahwa sungguh kamu, hai Abdurrahman bin Salmah, kata Nabi, jika diberikan akan kamu akannya imarah daripada tidak meminta, u'inta, niscaya dibantukan kamu di atasnya imarah. Wa in u'titaha an mas'alatin, jika diberikan kamu akannya imarah dasar karena meminta, ukilta ilaiha, diserahkan akan kamu kepadanya imarah. Jadi neupeuingat Nabi, bèk talakèe, bèk tabloe. Sabab meunyoe talakèe, tabloe ingin beuna kekuasaan, nyoe han geubantu lé Allah, geupulang bak droe teuh. Tapi meunyoe ata nyan trok kon ata talakèe, nyoe Allah geubantu. Ha. Lagèe hawa taneuk ék keu bupati atau ureueng gapu jih kana. Ha, di meunyoe mati-matian taperjuangkan, ha, nyan ureueng kadang-kadang hai bantu neuk kalon. Ha, tak hawa geuh kata nyan taneuk kalon duna ék keureuja. Ha, teuh ék ka keu ikheun ureueng gapu. Tapi meunyoe watèe taék hana kon kareuna galak droe meusipaksa lé ureueng, ha, kareuna geumupakat padum-padum droe tokoh geudorong tanyoe geudeusak beutaék. Nyan singoh geubantu teuh adat-adat meukarat. Meunyoe teuh-taék meuri hawa droe teuh 100%, nyan teuh-taék, ha, ureueng ipeuleueh droe dum, ha. Pok-pok jaroe di luwa. Di donya manusia pih lagèe nyan. Jadi ngon Allah meunyoe talakèe kekuasaan dalam beramal, tainginkan beuna kekuasaan atau itupu lé ureueng, ituri lé ureueng, nyan adak geubi geupeutrok lagèe heuet tanyoe, nyan geupulang bak droe teuh. Ada dalam doa dia tabi-tabi takheun, "Allahumma la takilni ila nafsi tarfata ainin." Nah, bèk neuseurah droe lôn keupada droe lôn seukejap mata pun bèk neuseurah. Tapi lam perbuatan sehari-hari sabe-sabe tanyoe tapike keudroe hana tapulang keupada iradah Allah. Jadi hana sesuai peue nyang tamarit deungon perilaku tanyoe. Wa man tahaqqaqa minhum bil ubudiyah, dan orang yang telah memastikan daripada mereka itu wali dengan penghambaan bagi Allah, lam yatlub zuhuran wala ikhfaan, tidak mencari ia akan populer dan tidak mencari ia akan tersembunyi. Ha, nyan sapeue hana mita, sabab ka pulang bak Allah. Meunyoe geupeuturi bak ureueng, Allah nyang peuturi. Meunyoe geusöm bak ureueng, Allah nyang söm. Ha. Itu nyang takheun jeuet, tapi bak ujong hana. Nyang teupeu bak ujong hana. Teutakheun meunoe, "Ilôn hana ingin lôn ituri," maka turi lé Allah. Ha, nyoe keuneuk beusöm jeuet cit. Ha, keutika paih sigoe hana soe peureumeun, ka beungèh teuh, takheun cit, "Hanya ka keuheundak lé Allah," nyan hana. Jadi nyang tapeugah keuheundak Allah watèe ituri sagai. Nyoe bak nyang seunang nyan ada keuheundak lé Allah. Ha, tu ka meugah, tengok ka viral ka, ka ituri diundang keudeh keunoe. Tapeugah bak ureueng nyan untuk jih, untuk peurokheun, untuk, oh, hana ria lah. Peugah ilôn kon keinginan droe lôn nyoe. Lôn syah na galak lagèe-lagèe nyoe. Lé bana meusibuleuen hana soe undang. Ka meuri dah tanyong bak gob, hai kiban lé hana peugah teupeu ureueng inan pu. Ha. Masa, oh, buleuen-buleuen puasa lagèe nyoe hana ceuramah. Oh, hana peureulèe lé ceramah rohani ureueng masyarakat inan pu. Hana undang, oh, kan iboh lôn jadual sigoe keunan. Nyang beurasa lé peugah, kon galak droe teuh. Bana sibuleuen hana soe undang, ka talakèe. Nyan tanda kon. Ka jipeugah ureueng peue jeuet. Di konsep lam tasawuf nyoe, meunyoe seukeudar taneuk peugah barang gasoe jeuet. Mampu beutôi ata nyang tapeugah nyan na bak tanyoe ngon hana, nyan droe deungon Allah Taala teupeu. Keuneuk peugah meutanyoe pih jeuet, kon le ka tateupeue di istilah-istilah tasawuf. Tinggai tawoe tapeugah sagai. Nyoe ka fana na lé. Ha. Nyoe ka. Ka peue, bak istilah-istilah hana inoe tapai mandum. Teuh tinggai tapeugah sagai bak ureueng. Tukang deungoe hana jiteupeue peue atra nyan. Ha, keuh patéh ju. Nyang gok ju mandum. Ha. Kiban? Pada? Seudeukah. Seudeukah apa? Oh, seudeukah di, ha, han geujak lé. Teumasuk cit sama dengan geujak ceuramah kon beutôi-beutôi mengajak kepada Allah. Ingin supaya na seudeukah. Dan wasiet ureueng laén lom, nyang bèk jak-jak ngon gampông nyan. Ha. Ka lheueh meuramah droe, bèk lé meuramah droe. Ha. Makna wasiet keu gob lom, ida pike. Lheueh droe hana geujak, wasiet ureueng laén lom. Nyan na bak kalangan tanyoe na meunan. Di bak na wasiet, mending ka hana geujak droe, ka hana deh kan. Tapi kira-kira droe ka han kendali lom, gara-gara adik bi seudeukah. Ha, tinggai ingat je, han droe geujak. Jadi, tena geujak ureueng laén, geudorong lé mantong. Na peue langkah droe nyan ju. Nyang hana wasiet lom. Alah hana kheun, nyang maté-maté lôn nyang keunan bèk neujak. Alah hana kheun meunan. Cuma geupeuingat sagai, bèk jak-jak keu daerah nyan sagoe nyan. Ka seb meuramah lôn, bèk di meuramah ureueng droe nyan. Oh, ya. Jadi, cabeuet kitab nyoe cit keunong watèe mandum. Nyoe palèe mandum-mandum teuh ulèe. Han geudateueng ilèe. Hana laén deungon tabeuet nyoe gadôh siat. Nanti masalah ibadah lom. Ngi bèk sabe bak lakèe bak Allah beugeubri taufik, geubri keukuatan untuk mampu tajalankan lagèe nyang seubeunarnya. Sabab nyang hana iradah, hana maunah Allah, teutap hana jalan. Ka, di ureueng nyang ka pasti peunghambaan keu Allah hana geumita lé zuhur, hana geumita lé teusöm pih. Pokok jih hana mita sapeue. Bal iradatuhu waqfun ala ikhtiyari. Tetapi iradah gobnyan terhenti ateueh ikhtiar tuannya, itu ikhtiar Allah. Lahu baginya, kiban nyang geukeundak lé Allah, nyan keuh nyang pilihan gobnyan. Hana lé pilihan bak droe. Kheun Syekh Abu Abbas Al-Mursi, semoga ridha lé Allah kepadanya, "Man ahabba dhuhur fahuwa abdud dhuhur. Wa man ahabbal kafa fahuwa abdul kafa. Wa man kana abdullah fasawaun alaihi azharahu au akhfahu." Ha, ya, letak Abu Abbas tu kan ka trok tingkat nyan. Kheun lé Syekh Abu Abbas Al-Mursi, semoga ridha lé Allah kepadanya, barang siapa mencintai kepopuleran atau ketenaran, maka dianya itu hamba tenar. Artinya geuanggap hamba tenar. Soe nan droe hamba tenar. Wa man ahabbal khafa, dan orang yang masih menginginkan, menyukai akan tersembunyi, maka dianya itu hamba tersembunyi. Dan orang yang ada, ia itu beribadat akan Allah, yang betul-betul abdullah, baik abdul kafa, baik abdul zuhur, fasawaun alaihi, maka sama di atasnya menampakkan, memunculkan akannya lé Allah atau menyembunyikan akannya. Meunyoe abdullah haqqan, hamba Allah yang sebenar-benarnya, hana beda peue keuh populer, peue keuh teusöm. Watée populer tanyoe na undangan keunoe keudeh pih biasa mantong. Aneuk watée hana soe undang saho pih biasa cit mantong. Sama mandum. Nyan barô abdullah haqqan. Meunyoe barô ék taibadat keu Allah beubèk populer, tergantung kepada kafa, nyan abdul kafa keuh. Mantong galak teuh keu beuzuhur, populer, hingga keu abdul zuhur. Ti abdullah haqqan, sama peue keuh Allah geupeuzuhur atau Allah geupeukafa. Ka abéh lé kalam hikmat, penjelasan tentang kalam hikmat, bahwa seorang hamba Allah ada rasa ingin mengetahui seandainya makhluk mengetahui khususiat yang ada pada dirinya, itu berarti hamba tersebut masih belum ada ketulusan dalam beribadat. Kemudian lanjut Ibnu Athaillah, "Ghayyib nadhral khalqi ilaika binadhrillah ilaika, wa ghib an iqbalihim alaika bisyuhudi iqbalihi alaika." Ghaib, peugaib olehmu. Lenyapkanlah, peugaibkanlah, buangkanlah akan pandangan makhluk kepada kamu dengan sebab pandangan Allah kepada kamu. Wa ghib, dan lenyapkan daripada sambutan mereka itu makhluk, alaika, di atas kamu, dengan sebab melihat sambutan Allah, alaika, di atas kamu. Jadi dalam kalam hikmat di sini, Ibnu Athaillah menjelaskan bahwa Hamba yang sebenarnya adalah hamba yang merasa puas dengan pandangan Allah, hilang daripada dia pandangan makhluk. Ghaib nadhral khalqi ilaika. Lenyapkanlah pandangan makhluk terhadap dirimu. Binadhrillah ilaika, ngon pandangan Allah kepadamu. Wa ghib, dan jauhkan atau lupakanlah, an iqbalihim, daripada perhatian atau sambutan mereka itu makhluk, alaika, terhadap kamu, bisyuhudi iqbalihi alaika, karena kamu sadar bahwa sungguhnya Allah itu memperhatikan dirimu. Jadi, karena tanyoe sadar Allah geupeurhatikan tanyoe, hana peureulée keupada peurhatian manusia, karena sadar Allah meumandang geutanyoe, hana peureulée tanyoe keupada pandangan manusia. Hadzal makna, ini makna dianya itulah hakikat atau substansi daripada ketulusan dalam beribadat kepada Allah. Hakikat daripada tulus dalam penghambaan kepada Allah adalah cukup Allah yang pandang, tidak perlu pandangan manusia, cukup Allah perhatikan atau yang memberi sambutan, tidak perlu kepada perhatian manusia. Karena mamandum karunia yang diberikan oleh Allah kepada hamba-hamba Allah bertujuan adalah agar si hamba tersebut berbuat yang sesuai dengan keridhaan Allah. Peue mantong Allah berikan karunia kepada hamba, tujuannya adalah agar sang hamba dapat berbuat yang sesuai dengan keridhaan Allah. Karena itu tujuan Allah, maka apabila karunia yang Allah berikan kepada hamba tersebut menggiring hamba untuk bertujuan mendapatkan pujian dari sesama makhluk, maka pada hakikatnya hamba tersebut belum benar-benar melakukan ketulusan dalam penghambaan kepada Allah. Merasa puas, mengharap kepuasan dari sesama manusia merupakan tujuan yang tidak mungkin dicapai. Ridhan nas ghayatun la tudrak. Ridhallah ghayatun la tutrak. Fatruk ma la yudrak wa adrik ma la yutrak. Ridha manusia tujuan yang tidak mungkin dicapai. Ridha Allah tujuan akhir yang tidak boleh ditinggalkan. Fatruk ma la yudrak, tinggalkan sesuatu yang tidak mungkin dicapai, wa adrik ma la yutrak. Ha, kerjakanlah atau dapatkanlah sesuatu yang tidak boleh ditinggalkan. Kan. Kemudian, alladzi asyara ilaihi fil mas'alah allati qabla hadhihi. Ha, kan na hubungan antara kalam hikmat nyoe ngon kalam hikmat nyang dilikot bunoe. Ini makna dianya itulah hakikat ketulusan penghambaan kepada Allah yang isyarah kepadanya dalam masalah allati sebelum ini kalam hikmat. Wa huwa, dan dianya, makna nyang maksud inoe, alla yakuna lahu syu'ur ma minal khalqi ilaihi min nadhrin wa iqbalin, wala tasyawuf ilaihi, wala talabil lahu. Bahwa tidak ada bagi seorang hamba itu syu'ur, perasaan atau merasakan apa saja. Syu'urin ma, syu'urun ma, tidak ada baginya merasakan apapun daripada makhluk kepadanya hamba, baik itu pandangan, wa iqbal, sambutan, wala tasyawuf, dan tidak perhatian kepadanya hamba, wala talab lahu, dan tidak menuntut baginya hamba. Tuntutan geutanyoe talapor bak Allah, perhatian geutanyoe taharap daripada Allah, sambutan tanyoe taharap dari Allah, pandangan tanyoe taharap dari Allah. Hana harap bak manusia, hana harap pandangan, hana harap sambutan, hana tasyawuf. Tasyawuf nyan perhatian. Keunan lagée peumerdeka lamiet tasyawuf syarek. Peue makna tasyawuf syarek? Merupakan saboh peukara nyang menjadi perhatian khusus syarek. Ha, nyan tasyawuf. Fa innama yakunu syu'uruhu wa tasyawufuhu wa talabuhu maqsuran ala ma minallah ilaih, min nadhrihi ilaih wa iqbalihi alaih, fa yaghibu adnal halaini bi a'lahuma. Dan biasanya adalah perasaan seseorang, syu'ur, merasakan oleh seseorang, wa tasyawufuh, dan perhatiannya seseorang, wa talabuh, tujuan atau maksudnya seseorang itu tersimpan ateueh barang yang datang daripada Allah kepadanya, daripada pandangan Allah kepadanya, sambutan Allah di atasnya. Maka gaiblah yang paling rendah dari dua boh kondisi dengan sebab ada yang paling tinggi daripada keduanya. Keadaan hamba Allah na dua. Na nyang merasakan pandangan makhluk, mengharap perhatian makhluk, menjadi tujuan utama adalah sambutan makhluk. Ada satu lagi hamba yang mengharap pandangan Allah, perhatian Allah, dan tujuan utama adalah sambutan Allah. Antara dua boh hal nyan, nyang saboh paling rendah, nyang saboh paling tinggi, meunyoe ka ék ta bersifat dengan sifat nyang paling tinggi, teuntée akan lenyap nyang paling rendah. Nyan maksud fayaghibu adnal halain bi a'lahuma. Wa dzalika, bermula demikian, ay ya'lama anna ma minal khalqi ilaih amrun wahmi. Pertama, oleh konsepnya, seseorang harus meyakini bahwa sungguh apapun yang datang daripada makhluk kepadanya, itu amrun wahmi, perkara yang samar, perkara yang wahmi, yang dibangsakan kepada waham. Yang namanya waham kan satu keyakinan seseorang yang didasarkan kepada realitas yang salah, yang pengertian waham. Apa itu waham? Keyakinan yang didasarkan kepada realitas yang salah. Ha, berarti tayakini bahwa apapun yang datang daripada makhluk adalah satu perkara yang waham, yang merupakan keyakinan yang berdasarkan realitas yang salah. Batilun, lagi batil jih, hana beutôi. Fayanqadu ilaihi kullu dzi aqlin qasir. Maka tunduk dan patuh kepadanya amrun wahmi oleh setiap orang yang memiliki akal paneuk. Nyang tem patéh ata-ata waham nyan hanya ureuëng nyang antena geupaneuk, watée geutarek han tem teubiet. Ha, peugah ateueh hana gét radio dara, padahai antena nyang paneuk. Ha, peugah hana paih sagai radio dara. Nyang po Yasub ipeugah lé, kiban lé cara hana dum tadeungoe, padahai antena paneuk. Ha, ada geusuet antena upanyang, atau geuék contring kan gagak tu. Ya hana. Inan lam kama hana teubiet-teubiet, artinya antena pi radio paneuk beudeuh siaran beugleh su. Meunan cara. Nyan that teumon ureuëng nyang paket hana, streaming beudeuh. Meunan cara. Streaming beudeuh, paket ha? Hana. Payah preh malam lé. Payah jak u keudè kupi lé, jak mita wifi free. Jadi nyang teurimong, nyang patéh keupada amrun wahmi nyan ureuëng-ureuëng nyang paneuk antena. Dzi aqlin qasir. Yujibu lahu hadzal inqiyad, yang dipeulazem baginya ureuëng paneuk antena oleh ini tunduk patuh kepada perkara waham akan berbagai nok daripada dosa besar, warrazail, dan kehinaan, minal inhitat, merosot dalam hawa nafsu manusia, wa tahsin mawaqi'i nadrihim, dan memperbagus tempat jatuh pandangan mereka itu manusia, minhu, daripadanya seseorang, bitasannu, dengan bersikap pura-pura, wa tazayyun, dan menghias diri untuk mereka itu makhluk, wa tarbiyah jah, dan memupuk, mendidik sikap jah, wal hishmah, dan kehormatan, ladaihim, di sisi mereka itu manusia, takabburan, karena mentakaburkan diri, ta'azzuman, menganggap diri agung, menganggap diri besar, alaihim, ateueh mereka itu manusia. Wa mu'asyaratihim, dan berinteraksi dengan mereka itu manusia dengan membawa sifat munafik, wal idhan, dan menjilat, wa takhalufil israr, dan menyalahi ketentuan-ketentuan beramal secara rahasia, wal i'lan, dan menyalahi ketentuan-ketentuan beramal secara terang-terangan. That panyang. Jadi kesimpulan mantong, neuk peugah inoe, ureuëng nyang geumeuneumat keupada amrun wahmi, toh amrun wahmi, pingin gobnyan dalam beramal dipandang, diperhatikan dan disambut oleh makhluk, nyan nyang tem patéh keupada amrun wahmi nyan adalah ureuëng nyang paneuk antena. Ureuëng nyang paneuk antena meunyoe geupatéh keupada amrun wahmi, nyan akan mengantarkan gobnyan keupada berbagai macam dosa besar dan kehinaan. Nyang membuat gobnyan inhitat. Inhitat nyan mundur atau merosot. Merosot gobnyan dalam hawa nafsu manusia. Sehingga karena demi mangat bék jatuh pandangan bak manusia, pat mantong nyang jeuet keu peurhatian manusia keu gobnyan geutahsin. Jadi kon tahsin qiraat tok, na tahsin mawaqi' nadrihim. Meuseu tanyoe di gampông nyan baru dianggap teungku nyang bermasyarakat, ha, watée na ureuëng maté, man tujoh uroe teuh beuna inan. Watée na ureuëng meukawen, tanyoe teumasok tukang seumeusie dan tukang pawang bak dapu. Tajaga tanyoe supaya mangat bék gadôh hormat masyarakat keu tanyoe. Nyan makna tahsin mawaqi' nadrihim. Pandangan manusia keu tanyoe rot tok, rot segi tok. Nyan tajaga. Oh, masyarakat simpati keu tanyoe gara-gara tanyoe le beuseudeukah. Tajaga nyan mantong. Ha, sehingga meunyoe hana ngon peue tameuseudeukah keudroe teuh, tamita bak laén. Tujuan kok jih tanyoe beuna meuseudeukah tapeudeuh bak ureuëng supaya bék gadôh simpati masyarakat keu geutanyoe. Bék sampai pakai XL dek keu lé simpati. Ha, meusti simpati ureuëng keu geutanyoe gara-gara tanyoe awai tajak meuseujid. Tajaga ata nyan, ha, supaya bék gadôh simpati masyarakat. Nyan makna tahsin mawaqi' nazrihi. Bak teuntang teuh jatuh pandangan masyarakat geutanyoe, nyan ata nyan tatahsin, tapeugét. Bit tasanok dengan sikap berpura-pura. Tasanok nyan keu ubé buet. Berpura-pura. Tajak meuseujid jak karena mangat bék sampai ipecat dari tuha peuet. Tajak meuseujid bék sampai ipecat dari Teungku Imum gampông. Tajaga ata nyan, nah. Nyan kheun tasanok, kon ubé buet, berpura-pura. Anan tazayyun lahum, tahias, tapeudeuh nyang gét bak ureuëng nyan, padahai di balik ata nyan hana gét. Tarbiyah jah, jah sifeuet ingin memiliki até ureuëng laén, tamakna jah kan milkul qulub, menguasai até manusia, nyan jah. Sifeuet jah nyang kana bak tanyoe tatarbiyah, tapupuk, tapupuk sehingga rayeuk, rayeuk, rayeuk. Ha, teuka rayeuk ka payah. Kon tagidho ju. Anan wal hishmah, hishmah kehormatan. Ladaihim, di sisi mereka itu manusia. Ha. Tadidik sifeuet jah dan kehormatan di sisi manusia, tujuan untuk tapeutakabur droe dan taanggap droe teuh rayeuk ngon manusia. Dan tamuasyarah dengan manusia pun dengan sifeuet nifak. Peue makna nifak? Cakap tak serupa bikin, nyan nifak. Cakap tak serupa bikin. Watée tapeugah bak ureuëng meunoe, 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 supaya mangat na rasa simpati. Tengok buet-buet droe, peugah bak gob sagai. Nyan makna cakap hana keu lagée peubuet. Cakap peugah keu lagée peubuet. Nyoe lam bahasa Melayu cakap tak serupa bikin. Aneuk wa takhaluf israr, bak amalan-amalan nyang geuyue keureujakan seucara teusöm, tatakhaluf na tapeubuet cara teurang. Bak nyang geuyue keureujakan seucara teurang, tapeubuet cara teusöm, kok jih meunentang. Wa hadza adzabun alim. Nyan beutathée, nyan azeueb nyang peudeh nyang geuseugerakan akan nyan azeueb lé Allah di dunia. Di dunia ka geubri azeueb. Dandang uroe akhirat. Bék tapike nyan kon azeueb. Geutanyoe geubi lam kondisi nyang berpura-pura dalam beragama, nyan azeueb Allah. Sabab keubalikan jih, nyoe geubi tanyoe lam kondisi sideuku, tulus dalam beribadat, nyan kan saboh nikmat. Ha, berarti seubalek jih, meunyoe geubi geutanyoe lam kondisi hana tulus dalam beribadat, nyan saboh azeueb. Maka payah tataubat, talakée amphon bak Allah, talakée beugeubi taufik dan inayah atau maunah daripada Allah keu geutanyoe, sehingga mampu tajalankan ibadat-ibadat secara tulus dan benar. Jadi, hana tabiar larut lam ata nyan, karena nyan merupakan azeueb daripada Allah yang disegerakan akannya di dunia. Maka ketika na salah sidroe murid ditanyong bak ulama sufi, geutanyong, meunoe geutanyong, "Ilôn lôn maksiet tapi hana geuh Allah ikab keu lôn." Ha. Geubalek tanyong lé ulama sufi, "Na rasa halawah lam beribadat?" Uman nyan hana, teuka ibadat laju bagah lé. Teungoh ibadat até teuingat u luwa. Ha, teungoh ibadat, gohlom ibadat meunan ka ta-ujeuen. Ha, nyoe na beda ngon malam baroe. Ha, nyoe malam baroe poh 9 lewat 15 ka lheueh taraweh. Nyoe malam nyoe hana can. Ha, peue geujak mulang bacaan Quran keunoe. Nyoe keuneuk mulang, mulang sidroe peue sira geudai mum. Karat-karat nyang tanyoe likot. Ha. Nyan meunyoe hana lé halawah keutika beuribadat, geujaweueb lé ulama sufi bunoe nyang keu nyan seksaan Allah keudroe. Jadi tanyong lé murid bunoe bak sidroe ulama sufi, "Lôn le lôn maksiet keu Allah. Tapi nikmat hana geutheun, raseuki hana geutheun, hana geuhuköm sapeue." Ha. Peue nyang kon peulanggaran sabab hana huköman sapeue. Geubalek tanyong, "Na rasa halawah lam beuribadat? Na rasa phui tuboh bak beudôh ibadat tahajud malam?" Umat nyan nyang hana. Ka seb nyan keu ikab bah. Ha, dia bila peugah patra, lam pandangan ulama sufi, tanyoe taibadat hana ikhlas nyan geuanggap ikab, hukuman Allah keu geutanyoe. Jadi kan biasa mantong, taanggap dia hana geubi lom treuk keunan. Hana taanggap nyan ikab. Ureueng nyan geuanggap nyan ikab. Jadi makna ikab inoe kon beututong rumoh, kon beumbalek moto, kon meunan. Geubi gadôh halawah dan geubi rasa beurat tuboh lam beuribadat, nyan geuanggap ikab dari Allah nyang geuistijal inoe donya. Nyan ban anggapan ulama sufi. Sesuai lagèe cerita rakyat. Ka kan? Wal idhan, idhan nyan menjilat. Idhan mudahanah, mudahanah dari duhnon makna minyeuk. Mudahanah nyoe bahasa Aceh makna jih meuminyeuk-minyeuk karena wazan musyarakah. Nyoe terjemahan bahasa Indonesia mudahanah menjilat. Mudahanah nyoe dalam tasawuf geuai makna, mudahanah dari dahan, dahan ureuëng nyang melakukan sifat mudahanah, alladzi yuzhiru ala syai' wa yasturu batinah. Orang yang menampakkan di atas sesuatu, menyembunyikan batinnya. Peudeuh thom batin. Thom hana gét, peudeuh nyang gét, nyan kheun mudahanah. Lé ulama geutafsir makna mudahanah, muasyaratul fasik wa izhar ridha bima huwa fih min ghairi ingkarin alaihi. Tanyoe teungku, tabeurgaul ngon ureuëng pasék, tapeudeuh-peudeuh seunang keu ureuëng pasék, buet nyang na bak ureuëng nyan hana taingkar. Nyan kheun mudahanah. Tameungon miseue ngon toke sabu atau ngon ureuëng-ureuëng nyang na peurbuatan pasék lah. Ngon ureuëng nyang mafia, ngon nyan ngon teuh. Tapeuizhar ridha, ridha bima huwa fih, ridha deungon profesi jih nyang teungoh beurlangsong, teungoh jipeubuet nyan. Tapeudeuh ridha keunan. Nyang geuanggab mudahanah. Di muasyaratul fasik, izhar ridha bima huwa fih min ghairi ingkarin alaihi, nyan kheun mudahanah. Tateupeue na jipeubuet salah, han tajeuet tham, abéh hana jibantu teuh lé. Han tajeuet tham, abéh hana jipeuratikan lé keu geutanyoe. Nyan mudahanah. Nyan sabet mudahanah. Hana tapeugah ureuëng tho, pokok jih nyan ya keu mudahanah nyang keu lagée nyan. Nyan le lam realitas geutanyoe. Kadang-kadang nyang menjadi fenomena uroe nyoe, watée trok seubahagian teungku-teungku jak Malaysia, le kadang-kadang disambot lé toke deh, lé kheun toke ngon meuri toke nyan. Nyan jeuet keu kritik, kritik lé masyarakat. Kiban cara nyan? Sabab lé awak nyan kadang-kadang jak cok teungku, kon tujuan laén, untuk selfie sagai. Selfie peuet media, berarti walau ituding lé masyarakat jih toke, kalau lôn kan to ngon abu-abu kan. Ha, ngon abu nyoe to, ngon abu jih to. Nyan jeuet keu fenomena lawét nyoe tu. Takalon fenomena lagée nyan. Nyan abu nyan peue geuteupeue hana geuteupeue, Allahu a'lam, hana geuteupeue jeuet tanyoe. Nyoe geuteupeue na buet nyang seucara agama jeuet keu pasék tapi hana geuingkar, nyan geutamong lam kategori mudahanah. Nyoe hana geuteupeue, berarti kan mudahanah. Ha, jadi nilai lé ureuëng laén. Jadi masalah ureuëng nyan, nilai lé ureuëng laén, iban teungku-teungku dayah. Jak Malaysia. Nyang tukang jak cok, jak mé gobnyan meuubat, jak mé gobnyan beulanja, jak mé gobnyan keunoe, jak mé keudeh, seperti toke tu. Ha. Awaknyan pihak media di peulumah bak ngon ni. Ha, bèk kapeugah lôn toke, lôn tong abu nyoe, lôn tong abu nyoe. Nyan pribadi abu nyan na geuteupeue hana geuteupeue, nyan Allahu a'lam. Nyan geuteupeue dan geuteupeue perbuatan nyan jeuet keu pasék, tapi geupeuizhar ridha hana geuingkar, nyan tamong lam kategori mudahanah. Nyan hana kon mudahanah. Na mudahan nyan na keujadian lagée nyan hana geuteupeue, dasar hana geuteupeue, geupike gét kadang. Hana geuteupeue nyan tahsin dan nyoe. Nyang bibuet pulang mak droe hana geuteupeue nyan. Kok jih nyang kategori mudahanah lagée nyan. Arti makna mudahanah, muasyarah fasik, izhar ridha bima huwa alaih atau bima huwa fih min ghairi ingkar alaihi, hana taingkar. Nyan keuh mudahanah. Menjilat keuh, bahasa Indonesia menjilat. Kan. Kemudian lanjut lam inoe, wa hadza, ka lheueh han, ho, lam, ya. Id yafutuhu, pakon geuanggab nyan azeub nyang peudeh nyang geuseugera lé Allah keu ureuëng nyan di dunia, id yafutuhu bidzalika rahata qalbih, karena luput akannya hamba tersebut dengan sebab demikian akan ketenangan hati, wa taiba aisyih, dan bagus penghidupan, dan geusalop, geupinah lé Allah akan hamba tersebut aswabal fana, akan pahala sifeut fana, fana terhadap makhluk, dan sifeut izzah. Pahala izzah, pahala daripada sifeut fana kepada makhluk dan izzah mulia di sisi Allah. Pada oi-oi dua kalimat. Wa yulbisuhu, dan ka geupeupakèk lé Allah akan hamba tersebut libasat tam'i, pakaian tum'a kepada makhluk, wa dzillah, pakaian hina, fataradda, maka terjatuh, tersungkur dengan sebab demikian himmatuh, oleh himmah cita-citanya. Ya, yaitu leumoh aneuk muda. Jadi ka leumoh aneuk muda, apa leumoh man? Sabab hana lé keuteunangan dalam udeb, penghidupan gobnyan hana baik lé, alèh nyan pahala fana daripada makhluk mulia dengan Allah hana lé geurumpok gobnyan. Nyang na siuroe-uroe teumeu'a kepada manusia, mendapat kehinaan di sisi Allah. Nyan ureuëng model lagèe nyan taradda, taradda sakata, terjatuhlah himmahnya, wa taqillu qimatuh, dan sedikitlah harganya. Wala'adzabul akhirah akbar. Nyan azeueb i donya, azeueb uroe akhirat deungon leubeh rayeuk, leubeh rayeuk lom. Dan sunggoh geukheun lé sidroe peusyair, "Man raqaban nas mata ghumman wa faza bil ladzati al jasur." Orang yang selalu mewaspadai manusia yang lain, nescaya maté lam keadaan susah. Geutanyoe meunyoe gadôh tapeuduli kicauan manusia, watée tapeubuet ureuëng gapu han tajeuet, ya takot ikomen lé manusia, hana paih meunoe, hana paih ngon ureuëng nyoe, hana paih ngon ureuëng jih, nyan maté lam keadaan susah. Maté lam keadaan susah, meunyoe gadôh tapike-pike beuseunang ureuëng, pi bék tamurakabah. Murakabah nyoe mengawasi, watée tapeubuet ureuëng gapu beuseunang nyoe. Bék hana mangat ngon po nyoe, hana mangat ngon po jih. Keu hana mangat ngon Allah nyoe taingat. Bék hana mangat ngon po nyoe, hana mangat ngon po jih, inan sagai. Nyan meunyoe tanyoe gadôh tamurakabah manusia, kon tamurakabah Allah, mata ghumman, maté secara susah. Wa faza bil ladzati, dan meraih dengan kelazatan dan kebahagiaan al-jasur, oleh orang yang berani. Berani bertindak, berani beramal sesuai garis syariat, walau tidak disenangi orang banyak. Nyan yang mendapat keuntungan. Maka apa deh? Al-Jahul Jasur. Ya, Al-Jahul Jasur laén lam surah. Al-Jahul Jasur, ureuëng beuhe, ureuëng bangai beuhe. Karena kan hana pertimbangan sapeue, hana iéleumé, peubuet aju. Kiban nyang kheun lé ulée, ya, Al-Jahul Jasur. Tapi makna Al-Jasur inoe kon jasur jahul. Makna jih ureuëng nyang hana geucari-cari keuseunangan manusia, nyang peunteng buet gobnyan sisuai ngon syariat, beuhe bak geupeubuet walau ibeungéh lé ureuëng. Nyang keu ureuëng nyan nyang faza bil ladzah, meraih dengan kelazatan. Karena boh peue tamita keuseunangan manusia. Karena makhluk nyoe takalon secara hakikat adam wujud. Nyang wujud ubé buet adalah Allah. Jadi meunyoe nyang wujud ubé buet Allah, hana peureulée tainginkan keuseunangan atau ridha kepada makhluk. Maka menginginkan ridha makhluk nyan kira amrun wahmi. Di sambutan makhluk kepada seorang murid atau seorang ahli ibadah yang baru mengawali dalam ibadah gobnyan, sebelum mencapai kesempurnaan atau makam makrifah, justru akan mendorong si murid tersebut untuk bersikap berpura-pura dan sok alim di hadapan manusia. Maka likot geupeugah, "Iqbalun nas alal murid sammun qatilun." Sambutan manusia kepada si murid adalah racun yang dapat membunuh, racun yang mematikan. Geutanyoe watée ka taibadat, barô padum goe tajak sulok, padum goe takhaluet, ka glah, barô ék glah tujoh hidayah, pi sambutan masyarakat tatawoe luar biasa, nyan lam pandangan tasawuf nyan racun yang bakal membunuh tanyoe han trok kepada tujuan. Sehingga hidayah gohlom taseumeubeuet, kana-kana ureuëng tawar peugét balée. Tapike ka nyoe. Sabab ridha manusia nyoe bisa jadi watée phon ridha, watée dudoe hana ridha. Watée awai geutawar geutanyoe, han geubi cok glah lé dayah, neuwoe jih mantong, jeuet lôn bloe tanoh, jeuet lôn tanggong peugét balée. Ban taseumeubeuet nam dua thon taseumeubeuet, na raseuki bacut, kana na tabuka usaha, tapula capli-capli, tapula bawang, ék tabloe honda, ka idengki. Watée phon ridha, di ridha manusia nyoe han teupat mat. Kadang-kadang watée phon di ridha, watée dudoe ka hana lé ridha. Maka jih meunyoe sabe-sabe gadôh tamita-mita beuridha ureuëng keu geutanyoe, nyan ka kheueh lam keuadaan susah, rumpok maté lam keuadaan susah. Nyang peureulée tamita soe cit ridha Allah, ridha ureuëng syik, ridha gurée. Nyang kon lhée droe nyan hana peureulée mita ridha. Meunyoe gadôh tamita beumandum ureuëng seunang keu geutanyoe, beucocok mandum ngon geutanyoe, nyan kheueh irumpok maté lam keuadaan susah. Sabab ata nyang iridha lé ureuëng nyoe, gohlom teuntée ridha lé ureuëng laén. Ka. Keumudian, wa ra'a Sahlu bin Abdillah radhiyallahu an rajulan minal fuqaha bi Makkah. Geukalon lé Sahal bin Abdullah, semoga ridha lé Allah padanya, akan sidroe lelaki daripada kalangan fuqaha di kota Makkah. Wa qala, maka berkata ianya Sahal baginya rajulun tersebut akan sesuatu. Wa qala, maka berkata, puan. Berkata ianya rajul bunoe, lahu, baginya Sahal, "Ya Ustaz, la aqduru ala hadza minan nas." Wahai Ustaz, hana lôn sanggob di ateueh ini daripada manusia. Faltafata Sahlun ila ashabih. Maka berpaling oleh Sahal kepada teman-temannya, faqala, maka berkata Sahal, "La yanalul abdu haqiqata min hadzal amri hatta yakuna bi ahadi wasfaini." Ha, Tidak meraih oleh seorang hamba akan hakikat daripada ini perkara, sehingga ada ianya hamba tersebut dengan salah satu daripada dua sifat. Toh salah satu daripada dua sifat, hatta yasqutan nas min aini. Gugur manusia daripada pandangannya. Fala yara, maka tidak melihat dalam dunia, illahu, kecuali dianya Allah, wa khaliquh, tidak melihat dalam dunia kecuali dianya hamba dan penciptanya. Tiang deuh kalon droe ngon Allah sagai, hana peureulée keupada ipandang lé ureuëng laén. Sahal bin Abdullah geukalon sidroe ulama fikih di Makkah. Wa qala lahu syai'an, maka geukheun lé, soe kheun lé? Sahal bagi rajul nyan akan sesuatu. Nyang meunan. Watée hôi ya ustaz ti keu fuqaha nyan. Geukheun lé fuqaha nyan sesuatu bak Sahal. Hana geupeugah peue atra nyang geukheun. Dudoe geukheun lé Sahal bak fuqaha, "Ya ustaz, la aqdur ala hadza minan nas." Han ék lôn sanggupi di ateueh ini daripada manusia. Ilôn nyang lagée droeneuh peugah nyan han ék lôn sanggupi daripada manusia. Nyang meunan. Maka meunyoe lheueh geuhôi nyan geupeu geueu keu Sahal, tikon balek nyan. Bunoe faqala phon Sahal kheun sesuatu bak fuqaha. Dudoe lé fuqaha nyan geukheun, "Ya ustaz," bak Sahal. Lheueh geukheun lé fuqaha nyan, "Ya ustaz," bak Sahal, "La aqduru ala hadza minan nas," lôn han lôn sanggup lagée nyoe daripada manusia. Geubeurpaleng teuk Sahal geu-eu keupada ngon-ngon geuh nyan. Geukheun lé Sahal, "La yanalul abdu," han ék disampai oleh hamba akan hakikat ini perkara, sehingga ada hamba beuna dengan salah saboh daripada dua boh sifat. Toh beuna dua boh sifat tanyoe barô trok keupada hakikat taibadat kon tujuan meuncari keuridaan manusia, yasqutan nas min ainih, gugur manusia lam pandangannya hamba. Maka ketika ka gugur, la yara fid dunya illa huwa wa khaliquh. Illa huwa wa khaliqah, tidak melihat ianya si hamba dalam dunia kecuali akan dianya hamba sendiri dan akan penciptanya. Fa inna ahadan la yaqdiru ay yadurra wa la yanfa'u, wa la yanfa'a. Karena seseorang manusia tidak akan mampu bahwa mendatangkan kemudaratan akannya hamba dan tidak mampu akan mendatangkan manfaat. Atau saboh sifeut teuk, tasqutu nafsuh an qalbih, gugur nafsunya daripada hati. Beuna salah satu dari dua, adakala gugur manusia dari pandangannya ataupun gugur nafsu daripada hatinya. Maka ketika ka gugur nafsu daripada hati, fala yubali bi ayyi halin yarauna, tidak peduli lagi dengan barang mana keadaan melihat oleh mereka itu manusia akannya hamba. Jadi dua boh resep supaya geutanyoe mampu menjadi hamba yang selalu mengharap ridha Allah. Yang pertama, jatuh manusia lam pandangan tanyoe. Nyang na tanyoe tapandang kepada diri dan pencipta tanyoe sagai. Hana lé pandang kepada manusia. Hana ingin tanyoe beuseunang gob. Yang penting seunang droe dan seunang Allah Taala. Hana peureulée beuseunang ureuëng laén. Atau resep kedua, gugur nafsu lam até. Sehingga peue mantong nyang hana cocok ngon nafsu, hana lé jeuet keu susah, hana tapeduli lé. Kiban mantong ureuëng meumandang geutanyoe, taanggap nyan sesuatu yang biasa mantong, hana tajadikan sesuatu yang serius that. Summa man lahu bihusulin ma aradahu minhum, fa aghraduhum mukhtalifah. Kemudian kheun Teungku, sambung Teungku syareh, orang yang baginya dengan hasil apa yang geuiradah akannya nibak mereka itu makhluk. Teukeudi sidroe ureuëng bisa geudapatkan keinginan geuhnyan nibak makhluk. Karena geuhnyan mencari ridha makhluk, kon mencari ridha Allah. Ureuëng nyang berhasil peue nyang geuinginkan dari makhluk, fa aghraduhum mukhtalifah, beutateupeue lé geutanyoe tujuan makhluk berbeda-beda. Wa tiba'uhum mutabainah, watak mereka itu makhluk berbeda. Farubbama istahsana min nafsihi syai'an lam yastahsinhu ghairuh. Terkadang-kadang menganggap bagus daripada nafsunya seseorang akan sesuatu yang hana dianggap bagus akannya oleh lainnya. Ata nyang meunurot sidroe ureuëng gét, gohlom teuntée bak ureuëng laén gét. Tanyoe taberbuat kebaikan demi mangat dipandang baik lé masyarakat deungon satu kebaikan, nyang mana lam pandangan masyarakat inan nyan gohlom teuntée kebaikan. Tanyoe na modal ngon tameuseudeukah. Ureuëng inan ureuëng hana peureulée seudeukah na. Jadi peue nyang tapeubuet tanyoe tapike mengambil hati manusia, ternyata dianggap nyan perbuatan yang sia-sia, hana bisa mengambil hati ureuëng. Oh, ék taambil até sidroe ureuëng ngon saboh peukara, gohlom teuntée ék taambil até ureuëng laén. Nyang keuh maksud ridhan nas ghayatun la tudrak. Wa rubbama ardha syakhsan bima la yurdhil akhar. Terkadang-kadang seseorang mampu membuat senang akan seseorang dengan perkara yang tidak mampu menyenangi akan ureuëng laén. Ha, jadi tapeuseunang sidroe ureuëng, gohlom teuntée seunang keu ureuëng laén. Tapeuseunang po nyoe, ha, alian sakét até po jih. Tapeuseunang po jih, sakét até po nyoe. Kok jih peue nyang tapeubuet tanyoe, seunang ureuëng nyoe, han seunang ureuëng jih. Seunang ureuëng jih, han seunang ureuëng nyoe. Beuseunang banmandum, hana cerita. Ha. Fa huwa ya'mal bi za'mihi fima yanfa'uhu indan nas, wa sa'in fima yadhurruhu indahu. Maka dengan seseorang beramal, berbuat kebaikan dengan dasar klaimnya sendiri, dakwaannya sendiri pada barang yang mendatangkan manfaat akannya di sisi manusia, dan berusaha pada barang yang mendatangkan mudarat akannya di sisi mereka itu manusia. Geutanyoe di tapeubuet amal, tapeugah keudroe teuh, nyoe ilôn nyang lôn peubuet nyoe keu manfaat keu ureuëng ramé. Khairukum anfa'ukum linnas, wahai Nabi. Nyan droe teuh dakwa bak manusia, bukan teuntée manfaat ata nyang tanyoe peubuet nyan. Gohlom teuntée. Ha. Maka jih watée tapeubuet, taberamal meunyoe dasar dakwaan droe teuh, tapeugah nyoe ka manfaat keu ureuëng, dan tapeugah lom nyoe mendatangkan mudarat keu ureuëng nyan. Nyang gohlom teuntée meunurot dakwaan droe teuh, dasar dakwaan. Wa indallahi ta'ala ma'a muqasatit ta'bi wan nasab fi nafsih. Dan tapeugah lom lé tanyoe meunurot dakwaan droe teuh, manfaat di sisi Allah beserta ka meunahan penderitaan dari letih dan kepayahan pada dirinya. Maka dengan seseorang beramal menurut dakwaannya pada barang yang bermanfaat akannya di sisi manusia dan berusaha pada barang yang mendatangkan mudarat akannya seseorang di sisi mereka itu manusia dan di sisi Allah, beserta menahan derita letih dan kepayahan pada dirinya. Jadi meunoe neupeugah. Kadang-kadang di tapeubuet buet, tapeurida sidroe ureuëng, han rida ureuëng laén. Tapeuseunang sidroe ureuëng, han seunang ureuëng laén. Peue nyang tanyoe peubuet nyan dasar klaim droe teuh, tadakwa lé tanyoe nyang lôn peubuet ka manfaat keu ureuëng. Nyang lôn peubuet nyoe meularat keu ureuëng jih, lôn peubuet nyoe manfaat keu ureuëng nyoe. Nyan meunurot tapeugah-peugah tanyoe, nyang beubuet kon gohlom teuntée meunan lagée tapeugah. Ada nyang tapeugah lom na manfaat di sisi Allah. Sabab ka hék bak tapeubuet, kana keupayahan, kana masyakkah bak tapeubuet, kana hék, kana hak. Nyan meunurot klaim droe teuh. Peue lam pandangan ureuëng ka teuntée meunan. Lam pandangan Allah peue ka teuntée beutôi, tergantung kepada niat tanyoe lam teuntée nyan. Wa fil hikayatil mazkurah, dan sabit dalam saboh cerita yang disebutkan daripada Luqman dan anaknya Luqman Hakim. Tanbihun, itu sebagai peringatan di ateueh ini yang disampaikan oleh Teungku saya. Dzukira, disebutkan orang, anna Luqman dakhala zata yaumin as-suq. Bahwa sungguh Luqman Hakim, Luqman Hakim nyoe, na nyang peugah saboh riwayat Nabi, na nyang peugah nyan tingkat pangkat wali kon Nabi. Tapi nyang rajih deh wali kon Nabi. Disebutkan orang bahwa sungguh Luqman masuk pada satu hari akan pasar, wa huwa rakib, dan dianya Luqman menunggangi akan keledai, wa ibnuhu yasuquhu, dan anaknya Luqman menghalau akannya keledai. Takheun yasuqu jak likot. Meunyoe qaid, meunyoe yaqudu jak ikeue. Yaquduhu, meunyoe yasuqu paroh. Ha. Ayah geuék keulidée, aneuëk paroh likot. Nyan geutamong u keudée bak saboh uroe. Geujak u pasar, jak u keudée Samalanga, geutunggangi keuleudai, Luqman Hakim sebagai ayah geuék, aneuëk dari Luqman Hakim jak likot ngon tapak, yasuquhu, menghalau akannya keuleudai. Faqalan nas, berkata manusia, hina ra'auhu, ketika melihat akannya Luqman, syaikhun lam yasyfiq ala sabiyyin. Ureuëng tuha hana utak, hana sayang ateueh aneuëk. Fa arkabahu khalfa, geupeuék aneuëk ilikot. Ui jak aneuëk ilikot, itôh ék keulidée ka ateueh muka aneuëk nyan. Itôh geuntot keulidée sipak aneuëk nyan. Biet-biet hana utak ureuëng tuha nyan. Faqalu, maka berkatalah mereka itu, Ho ka lom. Oh kon, ka abéh nyan, ala sabiyyin titik. Syaikhun lam yasyfaq ala sabiyyin, ureuëng tuha nyang hana sayang keupada aneuëk miet. Maka gara-gara geudeungoe, peurokon omongan masyarakat tanyoe, omongan ureuëng di keudè nyang ikheun keu gobnyan, fa arkabahu khalfah, geunaikkan atau geutunggangi akannya aneuëk gobnyan di beulakang gobnyan. Geucok peuék teuh likot geuh. Faqalu, maka ikheun lom lé mereka itu orang di pasar bunoe, "Isnani ala himarin." Dua droe ureuëng duek ateueh keulidée. Halla zada salisan. Kon geupeuék saboh gampông nyoe keudeh, ateueh keulidée. Ha? Halla zada salisan. Kenapa tidak melebihi, menambah lagi akan yang keulhèe? Ha. Keulidée diubeuet, eh. Keulidée ubé aneuëk leumo, leubeh ubeuet dari kuda. Ubé kuda takengon. Kuda takengon nyan kuda cepel. Ha? Kuda, meunyoe kuda luwa nanggroe leubeh panyang. Meukalai peneng nyan kuda, dada jih mantong santeut ngon ulée lôn. Nyoe ulée, meunyoe rueng jih nyan lewat ulée, nyan dum manyang kuda bak gob. Ka jih pakèk keu seunjata alat prang, kuda nyan kon keu alat prang nyan. Teugeupeugrup nyan memang trok padum uroe ureuëng jih sipak lé kuda. Nyoe kuda bak tanyoe na, kuda ubé aneuëk leumo. Kuda cepel. Nyang keulidée nyang keu ubé aneuëk leumo rayeuk jih. Am nyoe dua droe ureuëng iduek, ka rab-rab maté. Ha, jadi teugeupeuék aneuëk ateueh keulidée, ikheun lé ureuëng, "Isnani ala himarin, halla zada salisan." Dua droe ureuëng ateueh keulidée, pakon han geutamah nyang keulhèe droe teuk. Ha. Fanazala Luqman, maka geutreun lé Luqman dan geudeungoe ureuëng ikheun lagée nyan. Wa baqiyal walad, tinggai lah aneuëk yatim. Geutreun gobnyan geujak tapak. Faqalu, ikheun lé mereka itu ureuëng nyang kalon lom, "Syaikhun masyin wa sabi rakib." Biet-biet hana akai aneuëk miet nyan. Ureuëng chik ka tuha yue jak tapak. Jih nyang mantong tiga teuôt, iék di keulidée. Fanazalal walad, maka geutreun lah lé aneuëk Luqman. Yamsyi geujak ngon tapak sajan ayah mak sama-sama jak ngon tapak. Wasaqal himar, geuparoh lé dua-dua droe ureuëng nyan akan keulidée seukalian. Di mandua hana geuék lé. Faqalu, ikheun lom lé ureuëng nyang kalon, "Himarun farik, peue cit na keulidée hana pakèk kosong. Wa hadzani yasuqanihi, ini dua droe ureuëng geuparoh-paroh keulidée sagai geuék tan. Kan geucok bloe keudeh hana geuék." Ha. Lagée na lheueh na Honda jak tapak. Honda na, tapi hana ék jak tapak. Moto na, hana ék balot. Watée ujeuen, jak ngon Honda, sayang moto, beh bulut. Bloe moto lé kupu cit. Ha. Macam-macam tu model ureuëng. Abak na model-model meunan. Sewa ureuëng kapak ujeuen teungoh malam hana éh lé, rhah moto teungoh malam, bèk meungeuratan. Lheueh rhah balot, hana meunyoe ka lheueh rhah, meuseu neujak keudè ka ujeuen, tem jak ngon Honda, jeuet bulut ketimbang bulut moto. Padahai watée bloe phon nyan peugah keu bajée ujeuen. Duh hana pakèk bajée ujeuen nyan. Cok bajée, pakèk bajée ujeuen, teuh hana ujeuen, lé kiban cit nan bajée ujeuen. Teuh lé gob, hai kon bloe moto gob, kon keu bajée ujeuen. Kon tabloe kareuna ka donya, keu bajée ujeuen lagak. Tapi teuh ujeuen ka hana pakèk bajée nyan. Nyang nyan ida pike. Jadi nyang putra, nyang keuneuk peugah lé Luqman Hakim bak aneuëk, geupeugah saboh ilustrasi atau gambaran bahwa meunan kheueh meunyoe tanyoe mencari ridha manusia. Tamita ridha manusia, han tarumpok ridha nyan. Geugambarkan meunoe watée aneuëk geuh iyueb gobnyan ék keulidée, ureuëng ikheun, ipeugah gobnyan, ureuëng tuha hana utak, hana sayang keu aneuëk miet. Watée geupeuék aneuëk ilikot, ipeugah gobnyan, pakon han geutapakat meusaboh gampông ju ék amat, sigoe maté keudeh keulidée nyan. Ha, geupeuduwa geutok. Hana watée geutreun Luqman, ipeugah lom aneuëk hana akai, ureuëng chik ka sakét teuôt, yue jak tapak jih iduek seunang keudroe. Watée itreun aneuëk, mamandua geujak ngon tapak, ka ipeugah, kupu cit keulidée, kosong mantong hana meudapakék pih. Ha. Wa kana ghardu Luqman bihadza ay yuriya ibnahu. Dan adalah maksud Luqman dengan ini bahwa ingin menampakkan akan anaknya sya'nan nas, akan keadaan manusia, ma'a man yura'i nadrahum, beserta orang-orang yang menjaga, memperhatikan akan pandangan mereka itu manusia. Meunyoe geutanyoe lam udeb, sabe-sabe tamita cara pandangan manusia beugét keu geutanyoe, fa innahu la yaslam minhum. Maka manusia tersebut tidak akan selamat dari manusia yang lain, ala ayyi halatin, di atas barang mana keadaan ada ia. Barangkaban keadaan geutanyoe, kondisi geutanyoe meunyoe mantong tapeurhatikan, tautamakan pandangan manusia keu geutanyoe, nyan geutanyoe han akan seulamat. Faridhan nas ghayatun la tudrak, maka membuat hati manusia senang itu penghujung yang tidak bisa digapai. Ghayatun, ghayah na makna penghujung, na makna faedah. Buet nyang hana ujong. Tamita ridha manusia, nyan buet nyang hana ujong. Lam Al-Quran Allah Taala geupeugah, "Wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah." Jika kamu ingin mentaatkan akan kebanyakan, mengikuti akan kebanyakan orang yang ada di bumi, yudilluka, menyesatkan akan kamu jauh daripada jalan Allah. "Iyattabi'una illa dzan wa in hum illa yakhrusun." Tidak mereka itu manusia kecuali mengikuti prasangka-prasangka, dan tidak mereka itu manusia kecuali orang-orang yang membuat kebohongan. Maka lam Al-Quran jelas, geutanyoe meunyoe taikot keinginan ureuëng nyang na lam dunia, keinginan manusia laén, nyoe tanyoe akan tersesat daripada jalan Allah. Kemudian dalam hadis, Nabi na neupeugah, "Man iltamasa ridallah bisakhatin nas, radhiyallahu anhu wa ardha anhun nas." Barang gasoe mencari ridha Allah dengan jalan tidak, mencari ridha Allah bisakhatin nas, mencari ridha Allah sekalipun mendapat murka daripada manusia. Insya orang tersebut akan niridai oleh Allah, wa arza anhun nas, dan Allah juga akan membuat manusia ridha kepadanya. Sebalik jih, wa man iltamasa ridhan nas bisakhatillah, sakhitallahu alaihi wa askhata alaihin nas. Barang gasoe nyang mencari ridha manusia dengan mengesampingkan murka Allah, insya Allah akan marah di atasnya dan membuat manusia lain juga ikut marah kepadanya. Yang jelas dalam hadis. Kemudian Imam Syafi'i na geuwasiet kepada salah sidroe murid gobnyan, yaitu Rabi'. Peue atra kheun Imam Syafi'i bak Rabi', "Ridhan nas ghayatun la tudrak, fa alaika bima yuslihuk, falzamhu, fa innahu la sabila ila ridhahu." Hai Rabi', ridha manusia ujong yang tidak bisa diperoleh, tidak bisa digapai. Maka lazim di atas kamu, wahai Rabi', bima yuslihuka, dengan perkara yang membuat kamu baik di hadapan Allah, falzamhu, maka berkomitmenlah, peulazim droe bak buet yang mendapat kebaikan di sisi Allah, fa innahu la sabila ila ridhahum, hana jalan untuk mendapat ridha mereka itu manusia. Kemudian na geukheun lé hukama, "Ridhan nas ghayatul la tudrak, ridallah ghayatul la tutrak, fatruk ma la yudrak, wa adrik ma la yutrak." Ridha manusia penghujung yang tidak bisa dicapai, ridha Allah penghujung yang tidak boleh ditinggalkan. Tinggallah sesuatu yang tidak bisa dicapai, berdapatlah sesuatu yang tidak boleh ditinggalkan. Kemudian na kheun ulama Banten. Nah, ulama Banten na cit narit lam bahasa nyan, "Kalamun nas la yantahi wa in fa'alta ghaira manhi." Celotehan manusia tidak akan ada habisnya walaupun engkau melakukan perkara yang tidak dilarang agama. "Kalamun nas la yantahi wa in fa'alta ghaira manhi." Walau tapeubuet buet nyang hana geularang lé agama, manusia tetap berceloteh geutanyoe. Tetap ikheun meunoe, tetap ikheun meudeh. Ha. Maka, meunyoe meunan keusimpulan jih, geutanyoe ureuëng nyang beriman hanjeuet meurasa seudeh até dengan anggapan miring dari orang-orang kepada kita. Anggapan miring dari manusia kepada geutanyoe, selama geutanyoe mantong berada di atas jalan agama. Selama geutanyoe mantong berada di atas jalan nyang Allah atur, mantong berada di atas ketentuan syariat, nyan geutanyoe hanjeuet meurasa miring. Karena hana peue tajak useuha beuridha manusia meumandum. Meuhana kupuji lam doa sabe-sabe talakée, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Lam doa sabe-sabe talakée ridha Droen Allah nyang kamoe mita. Watée kehidupan realita, ridha manusia, nyan itamong lam cakap tak serupa bikin. Ha, jadi bék lé cakap tak serupa bikin. Lam doa, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka," lam buet sehari-hari, ridhan nas. Padahai ka lheueh peugah ridhan nas ghayatun la tudrak. Jadi lam kehidupan nyoe, ijih hana peureulée mita ridha beuseunang manusia meumandum keu geutanyoe, keucuali ridha Allah, ridha gurée, ridha ureuëng syik. Nyan mantong lhée droe ureuëng nyan ka ridha, ka seuleusai masalah. Hana peureulée jak mita beuridha meumandum. Tapeumangat até meumandum ureuëng nyan hana meujan mangat. Taingat naseb droe teuh singoh uroe akhirat. Allah saboh hadis bak Nabi, yang kekal adalah kebaikan. "Al-birru la yabla, wadz-dzambu la yunsa, wad-dayyan la yamut, fakun kama syi'ta, fakama tadinu tudanu." Kebaikan tidak akan pernah hilang. Kebaikan nyang tanyoe peubuet, amal kebaikan tercatat indah dalam buku-buku catatan para malaikat. Al-birru la yabla, kebaikan tidak akan hilang, tidak akan musnah. Wadzambu la yunsa, dosa tidak pernah dilupakan. Dosa yang kita kerjakan, dosa yang sudah dikerjakan semakin hari semakin bertumpuk-tumpuk, tidak akan pernah dilupakan, tidak akan pernah dilalaikan, dan tidak akan pernah diabaikan. Wad dayyan la yamut. Dayyan, Allah yang Maha membuat perhitungan. Allah yang Maha menghisab hambanya. La yamut, tidak mati, selalu mengawasi apa yang dilakukan oleh seorang hamba. Fakun kama syi'ta, lakukanlah sekehendakmu. Fakama tadinu tudanu, karena apa yang kamu lakukan adalah hutang, hutang harus dibayar lunas kelak. Kama tadinu tudanu, apa yang kamu hutangkan, itu yang akan dibayarkan. Ini, fakun kama syi'ta, fakama tadinu tudanu. Nyan hadis riwayat Dailami. Di albirru la yabla, wa dzambu la yunsa, wa dayyanu la yamutu, fakun kama syi'ta, fakama tadinu tudanu. Nyan taingat mantong. Na saboh teuk haba ulama, masyaqqatut ta'at tadhhabu wa yabqa sawabuha, wa ladzatul ma'asi tadhhabu yabqa iqabuha. Rasa berat ketika melakukan amal taat bakal hilang dengan cepat, dan yang tersisa adalah pahalanya yang abadi. Ladzatul ma'asi tadhhabu yabqa iqabuha. Sebaliknya, kenikmatan dan kelazatan dalam melakukan maksiat bakal hilang, dan yang tersisa adalah catatan dosa-dosanya. Ha, maka masyaqqatut ta'at tadhhab wa yabqa sawabuha, ladzatul ma'asi tadhhab wa yabqa iqabuha. Nyan mantong prinsip dalam udeb, hana peureulée mita kheun beuseunang banmandum ureuëng keu geutanyoe. Ingat mantong, peue keubaikan nyang tapeubuet akan teucatat lam buku amalan, peue mantong dosa nyang tapeubuet hana peureunah lalai para peuncatat dosa tanyoe, hana peureunah tuwoe Allah Taala, dan Allah hana teungeut, seulalu geuhisab, seulalu geulakée peurtanggongjawaban tanyoe uroe akhirat singoh, sekalipun dosa nyan kadang-kadang lé geutanyoe seundiri ka talupakan, tapi Allah tak pernah lupa. Jadi, meunyoe nyan konsep lam udeb, hana peureulée mita ridha manusia, beutôi-beutôi tanyoe mita ridha Allah. Ka habéh tanyoe, ka lheueh ceurita Luqman ho kalon. Patah? Geupeuna, geupeutasawuf ureuëng mandum. Kiban maksud jih? Pane na wajéb. Cuma geubi peutunjok sagai. Di syariat nyan jalan. Jadi peuleumah jalan, lé peuleumah jalan meunan payah tamat bak jaroe teuintat. Peuleumah jalan sagai, nyan jalan rot nan neujak. Nyan nyang wajéb geubi lé sidroe peumimpin, lé peumimpin, hana ék peubuet keudroe, geuhôi teungku, geuyue bak teungku, geudukong. Watée na teungku seumeubeuet lam gampông, bék geujak tham. Ha. Jadi, hana wajéb tidak peutrok ureuëng beujeuet keu asoe syeuruga banmandum. Cuma tapeuleumah jalan, pilihan ikhtiar bak droe. Bah, hana mungken kan? Hana mungken asoe syeuruga mandum, peue cit buet neuraka. Oh, kalon man. Wa ahmaqun nas, wa ahmaqun nas man talaba ma la yudrak. Paling bangai manusia orang yang mencari sesuatu yang tidak bisa diperdapat. Meunyoe tajak mita ata nyang han tarumpok nyan, paling bangai ureuëng. Maka ridhan nas ghayatul la tudrak, puncak yang tidak bisa digapai, maka bék tajak mita. Maka na saboh teuk kheun Saidina Ali, peue saboh teuk ideh, man yatlub ma lam yukhlaq, at'aba wa lam yurzaq. Faqalu, maka bertanya mereka itu, "Ma huwa?" Jawab Saidina Ali, "Ar-rahah." Orang yang mencari sesuatu yang belum dicipta, membuat letih dan capek, walam yurzaq, tidak akan pernah diberikan. Apa itu ketenangan? Ketenangan dalam udeb dunia gohlom geupeugét Allah Taala. Nyang gohlom geupeugét hana peue mita. Mana ureuëng kheun teunang, nyan nasabi, nisbah enta. Bandeng ngon gob teunang tanyoe. Igob bandeng ngon laén teunang, teunang jih. Di seunang nyan kon amrun wujudi secara pasti, tapi amrun wahmi, hanya waham, dugaan. Sabab keunyataan tapike gob seunang, watée tatanyong masalah bak jih, barô tateupeue, "Pakon jih rayeuk masalah geuh nyan gob." Yôh gohlom tatanyong, tapike geuh nyan seunang. Ya kan? Ka meunan lam udeb. Ta-eu gob seunang that geuh nyan. Taduek, ka hana seunang. Lagée tanyoe deungoe tabeuet, tapike seunang that gurée. Padahai paleng seunang, rata persoalan tertumpu watée gobnyan dan merasa tanggung jaweueb lam masalah agama, susah bak geuhadapi. Belum serangan-serangan bertubi-tubi dari berbagai macam aliran yang merusakkan agama. Lé gurée tanyoe geuanggap tanyoe santri seunang. Seunang that awaknyan beuet-beuet keudroe hana. Hana pikiran sapeue, hana payah pikir péng keu peugöt bilék, hana urusan ngon masyarakat, hana urusan ngon aliran sesat, hana urusan ngon aliran nyoe, ngon aliran jéh. Beuet-beuet keudroe dayah mulang-mulang. Lé awak deungon beuet-beuet nyan pikir keu gurée leubeh seunang. Lé gurée geupikir keu murit leubeh seunang. Nyang nyan tanda seunang ubé buet hana. Cuma tapikir-pikir kan. Di lé ureuëng lé tanyoe tapikir gob seunang, i gob seubalek jih pikir tanyoe seunang. Maka ureuëng nyang mita keuseunangan nyan mencari ma lam yukhlaq, sesuatu nyang gohlom geucipta. Nyoe tamita sesuatu nyang gohlom geucipta, membuat tanyoe hék, tapi han meurumpok. Nyang lagée nyan cit geukira ureuëng paleng bangai, ureuëng nyang mita sesuatu nyang han tarumpok. Fahadza halu man inqada ilal auham. Maka inilah kondisi orang yang tunduk patuh kepada waham, min du'afail uqul wa sukhafail ahlam, daripada ureuëng-ureuëng nyang leumoh keucerdasan dan ureuëng-ureuëng nyang leumoh akal. Ahlam nyan akal. Amma man kana lahu aqlun wafir wa ilmun fakhir, fala yamilu illa ila man huwa haqqun wa wujudu sidqin. Adapun orang yang baginya ada akal yang sempurna dan ilmu yang bagus, maka tidak cenderung kecuali kepada perkara yang dianya perkara benar dan ada secara nyata. Wujud sidqin ada secara nyata. Perkara yang memang ada secara nyata kon hanya ilusi, nyan keuh ata nyan nyang cenderung meunyoe ureuëng nyang memiliki akal. Ureuëng nyang hana memiliki akal sempurna lebih senang ke sesuatu yang sifat jih ilusi, galak keu nyang dongeng-dongeng. Ha, nyang mantong aneuk miet kan, aneuk miet kan galak cerita dongeng. Dimang dak peugah cerita nyang ubé buet. Tapi kan aneuk miet, aneuk miet lewat nyoe lé. Aneuk miet zaman now, dak cerita-cerita Nabi, cerita Abu Bakar, cerita Saidina Umar han that deungoe jih. Dak peugah ata-ata nyang dongeng, leubeh galak deungoe. Jadi nyang lagée nyan cit, leubeh peucaya keu ata nyang ilusi ketimbang ata nyang realiti. Jadi, meunyoe ureuëng nyang memiliki akal nyang sempurna han cenderung kecuali kepada barang nyang dianya barang pasti dan ada secara sidqin, wujud secara nyata. Bahwa ma minallah ilaih, apa yang ada secara realiti, itu barang yang daripada Allah kepadanya. Pane atanya daripada pandangan Allah, sambutan Allah, wa jazili atain, besar pemberian Allah, wa azimi nawalin, dan rayeuk penyerahan nikmat atau pahala dari Allah kepada geutanyoe. Nawal nyan makna ata cit. Fa huwa ya'mal fima yuaddihi ila hadhil matalib. Maka dianya hamba tersebut beramal pada barang yang dapat mengantarkan akannya hamba kepada ini maksud. Min ghairi iktiras, daripada tidak memperhatikan dengan celaan manusia yang cela, au atbin atib, atau dilecehkan oleh manusia yang melecehkan. Wa yaqulu bilisani halih, dan berkata ianya hamba tersebut dengan lisan halnya, "Innal ladzina takrahuna minni huwa alladzi yashtahihi qalbi." Sesungguhnya orang-orang yang kamu benci, yang kamu benci minni daripadaku, sesungguhnya perkara yang kamu benci daripadaku, dianya itu alladzi yang dirindui akannya oleh hatiku. Apa yang kamu benci adalah sesuatu yang aku merindukan. Nyan geukheun lé lisan hal, pih hana mari bak babah. Ureuëng nyang beramal beutôi-beutôi karena Allah kon mengharap pandangan manusia, nyan lisanul hal gobnyan seolah-olah berucap bahwa apa yang kalian benci, tidak suka pada aku, itulah yang sangat disukai oleh hatiku. Seubalek jih, itu hana ata nyang dibenci lé manusia tapoles, tapeugadôh, tapeuna-peuna bak tanyoe ata nyang seunang lé manusia supaya mangat seunang ureuëng keu geutanyoe. Nyoe ureuëng nyoe kon, ata nyang hana galak lé manusia, nyan keuh ata nyang digalak lé até gobnyan. Wa yaqulu aidan, dan geukheun lé hamba Allah nyang ka beutôi bunoe oleh barang nyang pernah geukheun lé Muhammad bin Aslam radhiyallahu an, "Mali wa li hadzal khalqi," apa bagiku dan ini makhluk. "Kuntu fi sulbin abi," na lôn uroe jih yôh mantong jak beuet yah gohlom meukawen lam keuieng yah lôn sidroe, hana soe peungon. "Tsumma sirtu fi butni ummi wahdi," kemudian jadi lôn lam pruet mak lôn watée ka lheueh meukawen yah, wahdi sidroe cit hana soe peungon. "Dakhaltu fid dunya wahdi," lahé lôn i donya bak rumoh bidan sidroe cit hana soe peungon. "Tsumma tuqbad ruhi wahdi," geucabot roh lôn lé malaikat maut sidroe hana soe peungon. "Wa udkhila fi qabri wahdi," jiculok lôn lam kubu lôn sidroe hana soe peungon. "Fa ya'tini Munkar wa Nakir," dan geujak bak lôn malaikat Munkar dan Nakir, "fa yas'alani," geuteumanyong lé Munkar dan Nakir lam keuadaan lôn pih sidroe hana soe peungon. Fa in sirtu ila khairin, meunyoe lôn jeuet keu dalam keubaikan, sirtu wahdi, lôn pih sidroe inan lam keubaikan. Wa in sirtu ila syarrin, jika lôn jeuet keu dalam keujahatan, sirtu wahdi, jeuet lôn pih sidroe lam keujahatan. Tsumma uqifa baina yadaillah, kemudian dihadapkan, dihentikan, didirikan akan lôn di antara hadapan Allah, sidroe si hana soe peungon. Tsumma yudha'u amali wa dzunubi fi mizani wahdi, diletakkan amal lôn dan dosa lôn dalam timbangan amal lôn uroe akhirat, sidroe si hana soe peungon. In bu'istu ilal jannah, meunyoe lôn geukirém tamong lam syeuruga, bu'istu wahdi, sidroe si hana soe peungon. In bu'istu ilan nar, bu'istu wahdi, meunyoe lôn geukirém geurhom lam nuraka, bu'istu wahdi, geurhom lam nuraka pih sidroe si hana soe peungon. Nyang meunan famali walinnas, apa urusan lôn ngon manusia? Surah lagèe makna nyoe. Wa qad su'ilal Haras bin Asad Al-Mahasibi, dan sungguh ditanyakan akan Haras bin Asad Al-Mahasibi, semoga geuridha lé Allah padanya, tentang alamatis sadiq, tanda-tanda atau indikator orang-orang yang benar-benar telah tulus beribadat kepada Allah, orang-orang yang benar-benar jujur, benar-benar ikhlas dalam beribadat. Faqala, maka berkata ianya, Haras Al-Mahasibi, "As-sadiq huwa alladzi la yubali law kharaja kullu kadarin lahu min qulubil khalqi min ajli salahi qalbih." Yang dikatakan orang yang tulus dalam beribadat adalah orang yang tidak peduli seandainya keluar setiap kedudukan baginya daripada hati makhluk karena memperbaiki hatinya sendiri. Yang dikatakan orang sadek adalah orang yang ketika memperbaiki hubungannya dengan Allah, hilang kedudukan dalam pandangan makhluk. Seandainya seluruhnya pun hilang, la yubali, tidak peduli. Yang penting hubungan ngon Allah geuhnyan baik, hubungan ngon makhluk hana baik, hana mutau, selama geuhnyan mantong ateueh garéh syarak. Meunan meunentang, na yue hablullah, hablum minallah, hablum minan nas. Makna jih selama ateueh garéh syarak. Nyoe trok bak tingkat geujak upat keu gob, geujak peukhianat keu gob, nyan ka keu lé ateueh garéh syarak. Ha, nyoe seulama gobnyan mantong ateueh garéh syarak, hana mutau hubungan gobnyan ngon makhluk hana gét. Nyang penting gét ngon Allah. Wala yuhib ayyattali'an nas ala masakilid durri, dan tidak suka bahwa melihat oleh manusia ala masakilid durri, di atas seberat biji sawi, min husni amalih, daripada kebaikan amalnya. Wala yakrah, dan tidak membenci, ayyattali'an nas, bahwa melihat oleh manusia, ala sayyi min amalih, di atas keburukan daripada amalnya. Fa inna kirahatahu lidzalik, karena sesungguhnya membenci ketika manusia tahu kejelekannya, dalilun, itu pertanda, ala annahu yuhibbu ziyadah indahum, di atas bahwa sungguhnya hamba tersebut menyukai akan tambahan di sisi mereka itu makhluk. Walaisa hadza, dan tidaklah ini sebahagian daripada akhlak orang-orang hamba Allah yang tulus dalam beribadat. Jadi, meunyoe tanyoe mantong benci watée teupeue keuburukan lé gob, teuboco trup lé, bak ureuëng laén mantong, hana seunang jeuet keu susah, nyan tanda tanyoe ingin mendapat tambahan di sisi makhluk, bukan mendapat tambahan di sisi Allah. Ureuëng yang ingin mendapat tambahan, mendapat kedudukan yang bertambah-tambah dari hari ke hari, disanjung oleh makhluk, nyan tidak termasuk akhlak orang-orang yang tulus dalam beribadat. Wallahu a'lam. Teungoh kureueng lewat, ha? Hana lôn karat sabab bék piôh bak barô u, piôh beutrok bak stasiun. Bak trok bak stasiun. Pun na bakat. Nyan, hai ka trok stasiun, ureuëng ka na dua trok stasiun. Ladôm treun aja jép kupi, ladôm hana, sama moto lé, hana beurangkat lom.